أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зиӏэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэмкӏэрэ къэдублэнщ ди уэршэрыр, ди уазыр, ди нэтыныр. Фӏыщӏэри щытхъури зыхуэфащэр Тхьэуэ закъуэращ. Щэлэуатыр Мухьэммэд бегъымбару Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуауэ и бегъымбару икӏи и лӏыкӏуэращ зыхуэфащэр. Ныщхьэбэрей ди уэршэрым хъер, дахагъэ, фӏыгъэ, дерс, акъыл къыхэзыхыну Аллаху Тэхьэлам псори дищӏыну солъэӏу. Мис нобэ мэкъуауэгъуэм яужьрей махуэщ, мазэм и кӏэ дыдэращ. Икӏи мыдэкӏэ уеплъэу щытмэ, Зулхьиджэ жыхуэтӏэ къурмэным щежьэхэ цӏыху цӏыкӏур, хьэжым щежьэхэ къурмэным щыпэплъэ мазэмикӏ нобэрей махуэр япэ махуэу мис апхуэдэу щытщ. Адыгэ мазэ бжырыбжэмкӏэ дыщыбжэм и деж мазэм и кӏэщ. Мыдэкӏэ а мазэхэм и нэхъ гугъурлы дыдэм япэ махуэу икӏи мэремпшыхь жэщ лъапӏэу Мухьэммэд бегъымбар саллаллаху алейхи уэсэлэмым джумгьэ пшыхь жыхуэтӏэу а нэхъ лъапӏэ дыдэу игъэлъэпӏауэ лъапӏэныгъэ зыхэлъ жыхуиӏэ жэщ лъапӏэм. Мыпхуэдиз мыхьэнэ зиӏэ ӏуэхугъуэр зрихьэлӏауэ дэ, си къуэшхэрикӏ, си шыпхъухэрикӏ, дуней псом дэнэкӏэ щымыӏэри, мис мыпхуэдэу, мис мы щхьэгъубжэмкӏэрэ, мы телевидением, мы экраным и щхьэгъубжэмкӏэрэ дызыхуэзгъазэ, дызылъэзгъэӏэс дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ закъуэм фӏыщӏэшхуэ, кӏэух зимыӏэ шыкур худощӏыр. Икӏи мыпхуэдэ ӏэмал къызэрыдитам щхьэкӏэрэ, и псэ емыблэжу жыхуиӏэу лажьэ, лъэпкъым телажьэ, хабзэм телажьэ, цӏыхугъэм телажьэ. Икӏи дэхэми мыпхуэдэу ӏэмал къыдиту, ди бзэмкӏэрэ уаз къэттыжыфу дызылъызыгъэӏэс. Ди къуэш Нарт уэри фӏыщӏэ пхудощӏ, Алыхьыр арэзы къыпхуэхъу бжыдоӏэ. Аращи, и пэублэми зэрыжытӏам хуэдэу, Алыхьым жиӏэмэ, дытепсэлъыхьыну дыхуейщ хьэж ӏуэхум ныщхьэбэ. Итӏанэ абы и кӏэм нэхъ и кӏэуххэм и дежи муслъымэным иджырей зэманым дэнэкӏэ щыӏэми зыдэдгъэхьэзыр гьид лъапӏэм, къурмэным дытепсэлъыхьыну, мис апхуэдэ мурад диӏэщ, Алыхьым жиӏэмэ. Тхьэуэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуэн си къуэш дахэхэр, си шыпхъу дахэхэр, зэрыжытӏащи, мис дуней псом щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ дэнэкӏэрэ къикӏыурэ уэру ежэх псым хуэдэу ди къуэшхэр, ди шыпхъухэр, зыхузэфӏэкӏхэр хэтрикӏ хьэжым ежьауэ Мэчэ-Мэдинэ щӏыпӏэ лъапӏэхэм нэсащ. Хэтрикӏ гъуэгу тетщ, хэтрикӏ ежьэну зегъэхьэзыр. Хэтрикӏ кхъухьлъатэкӏэ лъэта, хэтрикӏ кхъухькӏэрэ ежьа, хэтрикӏ мафӏэгухэм исурэ макӏуэ. Гъэщӏэгъуэнӏэ хъыбархэми щыдолъагъур лъэсурэ километрэу минитху, миних, нэхъ мащӏэми нэхъыбэмикӏ гъуэгухэр зэпаупщӏурэ Аллаху Тэхьэлам мыр и унафэщ жаӏэу, абы хуащӏа и лъагъуныгъэм ипкъ иткӏэрэ, Мухьэммэд бегъымбар саллаллаху алейхи уэсэлэму Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуа, дэхэм фӏыуэ тлъэгъуа, дипщ ди бегъымбар лъапӏэр здыщыӏэ щӏыпӏэр зэдгъэлъэгъун, Ислъамым и къежьапӏэ Меккэ зэдгъэлъэгъун жаӏэрикӏ, мис хьэж ӏуэхум техуауэ уэрурэ, уэрурэ. уэрурэ цӏыхухэр яунэтӏауэ къыблэмэмкӏэрэ ежьахэу мис апхуэдэу щыт. Аращи, Тхьэуэ лъапӏэм долъэӏур, ди къуэшу, ди шыпхъуу, хьэжым теухуауэ мурад зыщӏауэ ежьахэм хъеркӏэрэ гуфӏэгъуэкӏэрэ я хьэж ӏуэхур ягъэзэщӏэну, абы итӏанэ узыншэ дыдэу зыхэкӏа лъэпкъхэм, зыдэкӏа хьэблэхэм, зыдэкӏа пщӏантӏэжьхэм къагъэзэжыну Аллаху Тэхьэлам долъэӏу. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, хьэж жытӏащ, къурмэн жытӏащ. Хьэж ӏуэхур муслъымэным и дежкӏэрэ, зыхузэфӏэкӏ муслъымэным и дежкӏэрэ фарзу къалэну зэрыщытыр, Алыхьым жиӏэм. Къурмэн жыхуэтӏэрикӏ уаджибу муслъымэным и къалэну зэрыщытыр. Аращи, хэтым и дежкӏэрэ фарзми, хэтым и дежкӏэрэ уаджибми, Тхьэм жиӏэмэ, мыбыхэм дытепсэлъыхьыну апхуэдэу мурад диӏэщ. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэллэм зэрыжиӏащи, муслъымэным игъэзэщӏэн хуей быдапӏэхэр щыӏэщ, жиӏа, игъэзэщӏэн хуей къалэнхэр щыӏэщ, жиӏа. Фӏэщхъуныгъэм теухуауэ Аллаху Тэхьэлам и щыӏэныгъэр, и закъуэныгъэр, Мухьэммэд бегъымбар сэллаллаху алейхи уэсэллэмыр абы и бегъымбару икӏи и пщылӏу зэрыщытыр ди фӏэщ зэрытщӏын зэрыхуейр. ӏэмал имыӏэу. Фарз жыхуэтӏэр зы цӏыхум сэ сымуслъымэн щыжиӏэм и деж игъэзэщӏэн хуей къалэн нэхъыщхьэхэр жиӏэуращ. Икӏи мыбы адыгэм апхуэдэу доджэ муслъымэным и быдапӏэ жыдоӏэ. Зы цӏыхур муслъымэну щытым папщӏэкӏэрэ псом япэрауэ жыхуэтӏам хуэдэу ӏиман жыхуиӏэр, фӏэщхъуныгъэ жыхуиӏэу Тхьэуэ закъуэм и щыӏэныгъэмрэ и закъуэныгъэмрэ бегъымбар лъапӏэр сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр абы и бегъымбару икӏи и пщылӏу зэрыщытыр ди фӏэщ зэрытщӏын зэрыхуейр. Мыр псоми япэ итщ. Дгъэзэщӏэн хуей къалэнхэм языхэз. Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэм зэрыжиӏащ. Абы къыкӏэлъыкӏуэр нэмэз. Нэмэз уахътитхур абы итӏанэ цӏыхухъухэм дежкӏэрэ пэжӏэ жумыхьэ нэмэзыр, мис мыхэр фарзу, ӏэмал имыӏэу муслъымэным игъэзэщӏэн хуей къалэну зэрыщытыр. Адэкӏэ сэджытыр, адэкӏэ нэщӏыр, адэкӏэ мис ныщхьэбэ дытепсэлъыхьыну мурад тщӏа хьэж ӏуэхурщ, жиӏэ. Иджы муслъымэным и быдапӏэ жыхуэтӏэу, муслъымэным игъэзэщӏэн хуей мис мы къалэнхэм языхэзыр цӏыхум езым и щхьэкӏэ, и ӏэпкълъэпкъкӏэ, мылъкуми къинэмыщӏахэми нэгъуэщӏ зыгуэрхэмикӏ емыпхауэ, езым и жэрдэмкӏэ, езым и къарукӏэ игъэзэщӏэн хуей къалэнхэр щытщ. Псалъэм щхьэкӏэрэ, зэрыжытӏам хуэдэу, фӏэщхъуныгъэ, ӏиманым теухуа. Зым щхьэкӏэрэ и уэкилу нэгъуэщӏыр увыфынукъым зым и муслъымэн хъун ӏуэхугъуэм теухуауэ. Цӏыхум езым и ӏэпкълъэпкъымкӏэрэ игъэзэщӏэн хуей ӏуэхугъуэ. Псалъэм щхьэкӏэрэ, Ла илахьэ иллаллах, Мухьэммэд расулуллах. Сэ жысӏа щхьэкӏэрэ нэгъуэщӏхэр муслъымэн хъуну жысӏэну сызыхуейм, мыхьэнэу здыхуэзгъэкӏуэну сызыхуейр мис мыращ. Зыгуэрыр муслъымэн хъун папщӏэкӏэрэ иджыпсту жыхуэтӏар Аллаху Тэхьэлар зэрыщыӏэмрэ зэрызакъуэмрэ си фӏэщ сощӏыр. Икӏи Мухьэммэд абы и бегъымбару икӏи и пщылӏу зэрыщытыр, ар сигукӏэрэ си фӏэщ сощӏыр икӏи си бзэмкӏэри жызоӏэр, жиӏэу муслъымэным цӏыхум езым къиӏуэтэн хуейуэ щытщ. Муслъымэн хъун папщӏэкӏэрэ. Зым ейр адрейм щхьэщихыфыну щытыр, жытӏэну дызыхуейр аращ. Абы къыкӏэлъыкӏуэр нэмэзыр ещхьыркъэпс. Нэмэзыр ещхьыркъэпс. Псалъэм щхьэкӏэрэ, зы цӏыхум, зы муслъымэным игъэзащӏэ нэмэзым, пщэдджыжь нэмэз, шэджагъуэ, икиндэ, ахъшэм, жэсы, жумыхьэ нэмэз, е сыт хуэдэ нэмэзу ирехъу ар. Пэжӏэ, зы цӏыхум къалэну щхьэщыкӏын папщӏэкӏэрэ, езым игъэзэщӏэн хуей, нэгъуэщӏым и сэбэп екӏыу. Хэхауэ езыр-езырурэ игъэзэщӏэн хуей къалэну щытщ. Фӏэщхъуныгъэм хуэдэу, нэмэзым хуэдэу, Алыхьым жиӏэмэ. Арщхьэкӏэрэ мы муслъымэнагъым и быдапӏэхэми языхэзщ, нэгъуэщӏми щхьэщихыфу икӏи цӏыхум и ӏэпкълъэпкъымкӏэ игъэзэщӏэфын хуейуэ щыту, икӏи а ӏуэхугъуэр мылъкум епхауэ щыту. Мылъкум епхауэ щыту. Нтӏэ, зэрыфщӏэщи, куэд щӏакъым нэщӏ мазэ лъапӏэр зэредгъэжьэжыр. Пэжӏэ? Нэщӏ мазэ лъапӏэм и деж псалъэм щхьэкӏэрэ жьыгъэм теухуауэ, сымаджэныгъэм теухуауэ, узым теухуауэ мынэщӏыфахэм сыт ящӏар? Мылъку зиӏэхэм е тхьэмыщкӏэ ягъэшхащ, е мылъку яӏэм щыщ щхьэщатыкӏащ. Щхьэусыгъуэ зиӏэу мынэщӏыфахэм теухуауэ. Икӏи мылъкум елъытащ, плъагъурэ, икӏи цӏыхум езым и къару, езым и жэрдэмым елъытауэ апхуэдэу щытщ. Абыхэм языхэз цӏыхум икӏи мылъкукӏэрэ, икӏи езым и ӏэпкълъэпкъкӏэрэ игъэзэщӏэну хуей къалэнхэм языхэз сэджытри апхуэдэщ. Къулейуэ, мылъку лей къызыхудэхуахэм а мылъку лейм щыщу щэм и деж тӏурэ ныкъуэр тхьэмыщкӏэм, факъырэм зылъысыпхъэм ейуэ лъагъэӏэсыну, щхьэщатыкӏыну, хатыкӏыну сэджыт хуэдэ ӏуэхугъуэр я къалэнщ. Мис ныщхьэбэ къалэн зыщытщӏыжауэ дызытепсэлъыхьыну ди мурад хьэж ӏуэхури Алыхьым жиӏэмэ, мис апхуэдэу щытщ. Къулейуэ, зыхузэфӏэкӏыуэ икӏи узыншагъэм теухуауэ къемыхьэлъэкӏыу хьэжым кӏуэу къэкӏуэжыфыну къару зиӏэ мусульмэну ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм я къалэну зэрыщытыр Алыхьым жиӏэмэ. Мис а жыхуэтӏа къалэнитхум языхэзрикӏ мис мы ныщхьэбэ дызытепсэлъыхь хьэж ӏуэхуращ. Фарзу къалэну щытщ. Мы дунейм умыгъэзащӏэу щыту щытмэ, зэрыпщхьэщыкӏын ӏэмал щыӏэркъым, Аллаху Тэхьэлам пщхьэщимыхыу щыту щытмэ. Ари наӏуэ щыхъунур къемэт махуэм и деж, ахърэтым и деж. Нтӏэ, аращи, зы муслъымэным, зы муслъымэным хьэж къалэныр щхьэщыкӏын папщӏэкӏэрэ ӏэмал имыӏэу игъэзэщӏауэ щытын хуейщ. Зэрыжытӏащи, икӏи Къурӏэн лъапӏэми аятхэм къыщыхегъэщ. Икӏи Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэм Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэну и сэламыр зэхам и хьэдис лъапӏэхэми къыщыхегъэщ хьэж ӏуэхур. Икӏи Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэм и щхьэгъусэхэми, сыхьаби лъапӏэхэми, абыхэм я дей къыщыщӏэдзауэ нобэ къэсыхукӏэрэ икӏи дунейр къэкъутэжыху жыхуиӏэу ислъам диныр дунейм тетыхукӏэрэ мусульмэнхэм ягъэзэщӏэн къалэну зэрыщытыр Алыхьым жиӏэмэ. Аллаху Тэхьэлам Къурӏэн лъапӏэм и деж цӏыхубэм муслъымэным зыкъытхуегъазэри апхуэдэу къыджеӏэ. Хьэж фыкӏуэну ӏэмал щывгъуэтам и деж занщӏэу хьэж фыкӏуэ, жеӏэ. Хьэж дыкӏуэну ӏэмал щыдгъуэтыр мэгъэу щытмэ, мэгъэм дыкӏуэн. Хьэжыр илъэсым и кӏуэцӏкӏэрэ хэхауэ махуэм и деж, хэхауэ зэманым и деж, щӏыпӏэ хэхахэм и деж ущыӏэу лэжьыпхъэхэр щыблэжьым и деж хьэж хъуращ, жиӏэм. Илъэс хъурейм и кӏуэцӏкӏэрэ сыт хуэдэ махуэмикӏ, сыт хуэдэ зэманмикӏ хьэж укӏуэ хъууэ щытыркъым. Сыт хуэдэ зэмани укӏуэ хъунущ, Алыхьым жиӏэмэ, Меккэ, Мадинэ, арщхьэкӏэрэ адыгэр абы доджэ хьэж цӏыкӏу е умрэкӏэ, Алыхьым жиӏэмэ. Мы Зулхьиджэм, мис мы япэ махуэхэм и деж, еянэ, ебгъуанэ, пэжӏэ, епщӏанэ, епщыкӏузанэ, мис мыхуэдэу, мис мы махуэ лъапӏэхэм и деж иримыхьэлӏэу щыту щытмэ, Арэфэм и деж, Муздэлифэм и деж, Минам и деж, Кабэм и деж тэуаф зэрыпщӏыну ӏуэхугъуэхэр, Сафамрэ Мэруэмрэ. узэрыкӏуэну, къызэрыкӏуэжыну ӏуэхугъуэхэр, мис мыбыхэм дэтхэнэ зымикӏ зэман гъэпсахэр, зэман хэхахэр иӏэщ, махуэ хэхахэр иӏэщ. Аращи, хьэжы ухъун папщӏэкӏэрэ а махуэ хэхам и деж, а зэман хэхам и деж а лэжьыпхъэхэр блэжьа иужькӏэрэ хьэж ухъунуращ, жиӏэмэ, хьэжы ухъунуращ. Аращи, Къурӏэн лъапӏэм зэрыжиӏэм хуэдэу, Бегъымбар лъапӏэм зэригъэзэщӏауэ зэрыжиӏам хуэдэу лэжьын хуейуэ аращ, хьэжы ухъун папщӏэкӏэрэ хьэжы дыхъун папщӏэ. Щэхьабихэм языхэз еупщӏа Мухьэммэд бегъымбар саллаллаху алейхи уэсэлэм. Я Расулаллах, хьэжыр муслъымэн псоми я къалэну щыт. Итӏанэ илъэс къэсыхукӏэрэ гъэзэщӏэн хуейуэ къалэну щыт, я Расул. Жиӏэри, Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым упщӏэ иритащ. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым зиущэхуащ. Упщӏэм аргуэру къытригъэза, аргуэру къытригъэза. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым моуэ тӏэкӏуи къэбжьыфӏауэ къыжриӏащ, Хьэ, умыувыӏэрэ жыхуиӏэу, хьэуэ жиӏа. Зыхузэфӏэкӏхэм и дежкӏэрэ, и гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ зэ закъуэ игъэлэжьу щыту щытмэ, и хьэж къалэныр игъэзэщӏауэ аращ, жиӏэри, мис мыпхуэдэу жэуап къритащ. Аращи, аят лъапӏэми зэрыжиӏэм хуэдэу, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэ. Хьэжым фыкӏуэну, хьэжым дыкӏуэну ӏэмал щыдгъуэтам и деж а илъэсым и кӏуэцӏкӏэрэ занщӏэу теддзэу хьэжым дыкӏуэн хуейуэ аращ, иншаллах. Ди щӏыбагъымкӏэрэ къызэднэкӏхэм дэ хьэжым дыкӏуэу дыкъэкӏуэжыхукӏэрэ унагъуэм и деж зыми хуэмыныкъуэу яшхын ирафын сэ сщӏэрэ ерыскъы дуней гъащӏэм теухуауэ зыгуэрым хуэмыныкъуэхэу зэрыпсэуфын ерыскъыти дуней ӏэмалхэр къахуэдгъэнэн хуей япэрауэ, псом хуэмыдэу. Етӏуанэрауэ, Меккэ-Мадинэ дыкӏуэу дыкъызэрыкӏуэжыфын мылъку дыбгъэдэлъу щытын хуей, Алыхьым жиӏэм. Дыкӏуэу дыкъызэрыкӏуэжыфын. Абдежым дыщызэрыпсэуфын мылъкухэр муслъымэным бгъэдэлъын хуей. Хьэжыр фарзу и пщэм къалэну дэлъын папщӏэ, Алыхьым жиӏэм. Аращи, мо зэ дызыхуеплъыжрэ, мо зэ дызыхуеплъыжрэ, я Аллахь, бын унагъуэм зэрыпсэун, я гъащӏэр зэрахьэкӏын мылъку къызэднэкӏыфыну щыту щытмэ, Хьэжым дежьэрэ абдежым дызэрыпсэуфын, дыкӏуэу дыкъызэрыкӏуэжын мылъкур дыбгъэдэлъу щыту щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, нытӏанэ ӏэмал имыӏэу дгъэзэщӏэн хуейуэ къалэну зэрыщытыр зыщыдывмыгъэгъупщэ. Алыхьым жиӏэмэ, атӏэнэгъэ, мэгъэ ягъэ кӏынкъым къэзгъэнэн, мэгъэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ, унэр схъуэжын е мэгъэ квартирэр нэхъ ин сщӏын е иджыри зыгуэрэ хэзгъэхъуэн е сызэрыс машинэм и моделыр нэхъ лъагэ сщӏын жытӏэу мылъкум дыщӏэфыгъуэжу хьэж ӏуэхур дгъэӏэпхъуэ хъуну, Алыхьым жиӏэмэ. Хэт ищӏэрэ, мэгъэм хьэжым дыкӏуэфыну мылъкум денэпсеижрэ хьэжым дымыкӏуэу, атӏэнэгъэ жытӏэу дгъэӏэпхъуэрэ атӏэнэгъэ дынэмысу щыту щытмэ. Шынагъуэкъэ? Шынагъуэкъэ? Хьэжыр ди пщэм къалэну къыдэхуауэ ди щӏыхуэу Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм ди щӏыхуэм дримыкъу хуэдэу, ари щӏыхуэм хэдгъэхьэжу Тхьэ лъапӏэм и пащхьэм щӏыхуэ ттелъу дыкӏуэжыну апхуэдэ шынагъуэ хэлъщ. Зыми гаранти диӏэкъым, зы цӏыкӏум диӏэкъым нэху дыкъикӏыну. Иджыпсту дызэуэршэр, зэрылъэӏэс, мис мы нэтыным и кӏэр нэдгъэсыфыну зыми гаранти диӏэкъым, зы цӏыхум диӏэкъым. Ди гъащӏэм нохътэ щытедгъэувэну, точкэ щытедгъэувэну зыми тщӏэкъым, хэтщӏыкӏкъым икӏи. Аращи, си къуэш лъапӏэхэр, хьэжым дыкӏуэну ӏэмал къытхуихуауэ щыту щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, ар ӏэщӏыб дывмыгъэщӏ, ар дывмыгъэӏэпхъуэ. Абы хъеру, абы дахагъэу, абы фӏыгъэу, абы псапэу хэлъыр пхужыӏэнкъым, пхужыӏэнкъым. Мы дуней хъурей псом къикӏыурэ цӏыхухэр къокӏуэ. Дыгъэ къыкъуэкӏыпӏэм дей щыщӏэдзауэ дыгъэ къухьэпӏэм нэсыхукӏэрэ. Дыгъэ мыхъум дей къыщыщӏэдзауэ дыгъапӏэм нэсыхукӏэрэ. Мы дуней хъурей псом къикӏыурэ зэмыщхьурэ. Бзэкӏэ зэмыщхьу, фэкӏэ зэмыщхьу, лъэпкъкӏэ зэмыщхьу, фэкӏэ зэмыщхьу. Аллаху Тэхьэлам мыр къалэн къытщищӏащ жаӏэурэ, Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэм папщӏэкӏэрэ зэрыжытӏауэ, хэтыр уэгумкӏэрэ, хэтыр псымкӏэрэ, хэтыр щӏымкӏэрэ, хэтыр лъэсурэ Аллахьым жиӏэмэ, уэрурэ хьэжым макӏуэ, си къуэш лъапӏэ, си шыпхъу лъапӏэ. Нтӏэ. Мис дуней псом иджыри къэсыкӏ зы зэхуэси къэхъуакъым. Хьэжым хуэдэу цӏыхубэр зыхуэзышэс, зэуӏу зыщӏ, зыкъуэт зыщӏ. Сэбэпынагъ куэд хэлъ жытӏащ. Нтӏэ. Ибадэтым къыщинэмыщӏа, псапэу зэрыщытым къыщинэмыщӏа. Нтӏэ. Щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ цӏыхухэр зэхуозэ, зэщӏоупщӏыхьэ, зэхоупщӏыхьэ. Здыщыпсэу щӏыпӏэхэм теухуауэ, зопсалъэхэр, зэроцӏыхухэр. Аллаху Тэхьэлам жиӏакъэ муслъымэнхэр фызэкъуэш, фызэш жиӏэри. Я зэкъуэшыныгъэм хагъахъуэ, я зэцӏыхуныгъэм хагъахъуэ. Я гукъеуэхэр зэӏэпах, я гуфӏэгъуэхэр зэӏэпах. Ауэ дуней псо мелуан бжыгъэ, мелуан бжыгъэ зэуӏу ещӏыр хьэж ӏуэху, мелуан бжыгъэр зэуӏу ещӏ. Къалэн тынш жыпӏэмэ, пасэрей зэманым елъытауэ иджырей зэманым гугъу жыпӏэ хъунукъым Аллаху Тэхьэлам ущымышынэу. Арщхьэкӏэрэ и тыншыгъэ икӏ гугъу ехь хэлъщ, пэжыр жытӏэнщи. И тыншыгъэ икӏ гугъу ехь зыхэлъ гьибадэтщ. Арщхьэкӏэрэ пасэ зэманхэм нэхъри нэхъ гугъужу щыта. Мазэ бжыгъэкӏэ, мазэ бжыгъэкӏэрэ цӏыхухэр хьэжым кӏуэхуу щыта. Мазэ бжыгъэкӏэрэ. Щӏымахуэм ежьамэ, гъэмахуэм нэсу, гъэмахуэм ежьамэ, бжьыхьэм нэсу, бжьыхьэм ежьамэ, гъатхэпэм нэсу жыхуиӏэу. Я кӏуэуэ и къэкӏуэжыным хьэжым илъэс зэман ихьу щыта, илъэсым щӏигъу зэман ихьу щыта, илъэс ныкъуэ цӏыхухэр, муслъымэнхэр зэрыс щӏыпӏэхэм елъытауэ зэманышхуэхэр трагъэкӏуадэу щыта хьэж ӏуэхум. Зэманышхуэхэр. Архивхэми щӏэлъ, къыщӏатхыкӏыжурэ ятхыжауэ, хъыбар дапщэ щыӏэ абыхэм теухуауэ. Арщхьэкӏэрэ зэманкӏэрэ ди уэршэрхэм, дыздыщыӏэ щӏыпӏэхэм мы дызытепсэлъыхь ӏуэхугъуэр абы щыхуэкӏуэм и деж къахуэзыӏуатэу хъыбархэр щыӏэщ, Алыхьым жиӏэмикӏ, ныщхьэбэ мы хъыбархэм языхэзхэми фыхэзгъэдэӏуэм, фыхэзгъэдаӏуэм сфӏэфӏщ. Гугъуехь жытӏэри жытӏа псалъэм пхьэкӏэрэ пэжа. Пасэ зэманым хьэжым зэрыкӏуэхэр жытӏэри дытепсэлъыхьа пэжа. Нтӏэ, абыхэм языхэз илъэс минрэ щибгъурэ епщӏыкӏуиянэм и деж Кавказым икӏри хьэж 10,000 хьэжым ежьащ, жиӏа. Хьэжы хъуну цӏыху 70,000. Цӏыху 70,000 гъуэгум теувам и ныкъуэращ, жиӏа, къэзыгъэзэжыфар Кавказым. И ныкъуэр. Минибгъур. Минибгъур гъуэгум щежьам и деж, къыздигъэзэжам и деж, хьэжым и деж гъуэгум щыхэкӏуэдащ, жиӏа, гъуэгум щыхэкӏуэдащ. Сытым хуэдэу гугъуехьышхуэ щыӏэу щыт япэм щыгъуэ. Узхэр къащтэу, гугъу ехьым, уэсым, уэшхым, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, дыгъэм, щӏыӏэм, ныбэм, узым, мис мыбыхэм илӏыкӏыу щыта япэм щыгъуэ цӏыхухэр, нтӏэ, хьэжым щежьэм деж. Егъэлеяуэ гугъуехьышхуэ хэлъу щыта. Укӏуэкӏэ зэфӏэкӏрэ? Мыбдежхэм щӏыпӏэхэр пэжа, мо нэхъ щӏыӏэтыӏэурэ йокӏуэкӏыр. Мыбдежым щӏыӏэтыӏэм ухэкӏыу уежьауэ, Хьэрыпым уздэкӏуам и деж егупсысыт абым хуэдэу. Мафӏэлыгъэ жыхуиӏэм хуэдэу пщтырщ абыкӏэрэ дунейр. Илъэс минитӏрэ епщӏыкӏуплӏанэ, епщӏыкӏутхуанэм и деж зыр сэ си щхьэкӏэ згъэзэщӏэну хьэжыуэ, етӏуанэр лэжьыгъэ ӏуэхукӏэрэ сыкӏуауэ щытати, къыщыдгъэзэжынум щыгъуэ сэлам ехыж тӏэуафыр сщӏыну Кябэм сыщыдыхьауэ сыкъыщыдэкӏыжым щыгъуэ. Кябэм и деж щыӏэ дунейм и хуабагъэр къэзыгъэлъагъуэ экраным сыщеплъам щыгъуэ, щэныкъуэрэ хырэ хуабагъэ пщтырагъэ иӏэу слъэгъуауэ щыта. Щэныкъуэрэ хырэ. Къыщыдгъэзэжам щыгъуэ, мис мыбдежым, Къэбэрдейм и деж, Къэбэрдей-Балъкъэрым и деж, Налшык къыщыдыхьэжам и деж, бжьыхьэм и деж, зытхух щыщыӏаи къэхъуа, зыбгъупщӏ щыщыӏаи къэхъуа хуабагъэ. Плъагъурэ, зэрызэхуэмыдэхэр. Аращи, цӏыхухэр щыкӏуэм и деж егъэлеяуэ гугъу ехьу щыта. Гугъуехьымрэ узымрэ ипкъ иткӏэрэ цӏыхушхуэ хэкӏуадэу щыта. Цӏыхушхуэ хэкӏуадэу щыта. Арщхьэкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам и фӏыщӏэщи пэжӏэ, иджыпсту, Хьэмдулиллах, фӏыщӏэр зейр Тхьэуэ закъуэращи, хьэжы бжыгъэу едгъэкӏуэлӏам хуэдизыпс къагъазэри къокӏуэж. Зыбжанэ фӏэкӏа и нэхъыбэм и деж зыри хэмылӏыкӏауэ, ауэ зэзэмызэ къыщыхъум и дежи зыбжанэ фӏэкӏа хэмылӏыкӏаурэ, мис апхуэдэурэ къагъэзэжыр. Итӏанэ, махуэ бжыгъэкӏэ, мазэ бжыгъэкӏэ гъуэгу тетхэу щыта. Иджыпсту сыхьэт зыбжанэм и кӏуэцӏ Мадинэм и деж укъыщохутэ. Е махуэ зыбжанэм и кӏуэцӏ Меккэ Мадинэм и деж укъыщохутэ. Егъэлеяуэ тыншыгъэ иӏэщ, егъэлеяуэ тыншыгъэ иӏэщ. Япэм щыгъуэ шыхэм, махъшэхэм, махъшэ чырэхэм и тхыцӏэм исурэ я хьэж къалэныр ягъэзащӏэу щыта. Иджыпсту дыщыкӏуам и деж нэхъри нэхъыфӏыж хъуаурэ жаӏэж ди ныбжьэгъухэм, сэ си нэкӏэ слъэгъуахэр жысӏэжурэ сытепсэлъыхьуращи, Илахьи я Рэбби, шатор а чадырхэм и кӏуэцӏ, палаткэхэм и кӏуэцӏ ущыщӏэсым и деж дэтхэнэ зыри игъэупщӏыӏуу щӏыӏэтыӏэ къуиту, узыхуейм хуэдиз ерыскъыри, псыри, уефэнури зы къэмынэу пэрыхьэту. А ӏуащхьэ уздэкӏыу Муздалифэти, Минати, абы къыщинэмыщӏа Сафа Мэрвэ и зэхуакум укӏуэу къэкӏуэжхэр, зы къэмынэу туннелхэр ягъэпсауэ. Кабэм и деж е Мэсджид Нэбим и деж ибадэт нэмэз щыпщӏыным и деж мыпхуэдэу псы щӏыӏэтыӏэхэр мис мыпхуэдэу къыптриутхэу, къыптриутхэу мис апхуэдэурэ муслъымэным къемыхьэлъэкӏын щхьэкӏэрэ я зэрызэфӏэкӏкӏэрэ тыншыгъэ ирагъэгъуэту мис апхуэдэу ирагъэкӏуэкӏ. Хьэщӏэщхэм ущыщӏэлъым и деж ещхьыркъэпсу щӏыӏэтыӏэу. Сэ сщӏэ мыгъуэрэ, мыхъун зы цӏыкӏу домылъагъу жыхуиӏэм хуэдэу цӏыхум и псэм, цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым зэрыхъукӏэрэ гугъу ехьыр зэрыщхьэщахыным теухуауэ ягъэпсащи, ар зыгъэпсахэми Аллаху Тэхьэлам арэзы яхуэхъуну дохъуэхъур. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, Алыхьым жиӏэмэ, зэрыжытӏащи, мис мы хьэж ӏуэхум икъукӏэ яужь дивгъэтыр, икъукӏэ дыхуэвгъэсакъ. Балигъ дыхъуарэ, балигъыпӏэ диуварэ, дымуслъымэн жытӏауэ щыту щытмэ, хьэжым дыкӏуэу дыкъызэрыкӏуэжын мылъку диӏэу щыту щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, мы хьэж ӏуэхур къызэбнэкӏынкӏэрэ бгъэӏэпхъуэнкӏэрэ ӏэмал иӏэр. Арщхьэкӏэрэ мыхуэдэу къэхъункӏэ мэхъу. Мылъку иӏэу. Дунейр мамыру щымытауэ, хьэж кӏуэну ӏэмал имыгъуэту дунейм ехыжахэр щытщ. Е мылъку бгъэдэлъу, арщхьэкӏэрэ узыншагъэм ипкъ иткӏэрэ хьэжым кӏуэу къэкӏуэжыну ӏэмал имыӏэу. Мыпхуэдэ къуэшхэри диӏэщ, мыпхуэдэ шыпхъухэри диӏэщ, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, мыпхуэдэ щхьэусыгъуэ къыщихуам и деж, цӏыхур хьэжым кӏуэфыну, мыкӏуэраӏым дызытепсэлъыхьыр. Мылъку бгъэдэлъу хьэжым мыкӏуэну щхьэусыгъуэ зиӏэхэращ дызытепсэлъыхьыр. Абыхэм ящӏэнур аращи, езыхэм я пӏэкӏэрэ хьэжым уэкилуэ ягъэкӏуэн хуейуэ аращ зэрыщытыр. Хьэж къалэныр Алыхьым жиӏэмэ, къалэну ящхьэщыкӏын папщӏэкӏэрэ иншаллахь. Мы ӏуэхугъуэм хуабжьу дыхуэвгъэсакъ. Сымаджэмэ, мыкӏуэфынумэ, щхьэусыгъуэ иӏэмэ, е хьэж кӏуэфынрэ пэт хьэжым мыкӏуэу дунейм ехыжауэ щытмэ, абы и щӏыхуэщи, Алыхьым жиӏэмэ, и бынхэм, и быным, и быныжхэм, и щхьэгъусэхэм, сэ сщӏэрэ, абы ӏыхьлыуэ яӏэхэм, Алыхьым жиӏэмэ, а хьэж ӏуэхур абыхэм щхьэщахыфыну, мис апхуэдэу щытщ, инша Аллахь, аращ я ӏуэхугъуэми дыхуэвгъэсакъ. Зэрыжытӏащи, зэ муслъымэным къалэн къызэрыхуэхъу. Мы ӏуэхугъуэм сытепсэлъыхьыну сыхуейщ зэ щыпсэу. Пэж. Цӏыхур зэ щыкӏуам и деж фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, мэхъуапсэ, иджыри зэ, иджыри зэ, иджыри зэ жиӏэу. Арщхьэкӏэрэ, Тхьэуэ закъуэм къалэн зэрищӏар зэ закъуэщ, фарзу зэрыщыт. А зэ нэужьым ущыкӏуэм и деж фарзу уи къалэну щытыр. Ар нафилэ хъуурэ, псапэ хьэж хъуурэ абы къикӏыр. Нтӏэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, а зэ щыпщӏам и деж я къалэныр пщхьэщыкӏащ. Аращи, зэ хьэж кӏуа си къуэшхэм, фэрыщӏагъэм къыбгъэдэкӏыу, нэфсым къыбгъэдэкӏыу, хъуэпсэныгъэм къыбгъэдэкӏыу едывмыгъэгъэлей, Алыхьым жиӏэм, едывмыгъэгъэлей. Зэ хьэжы дыкӏуауэ щыту щытмэ, Абы къыкӏэлъыкӏуэ илъэсым аргуэру ӏэмал диӏэм, аргуэру ӏэмал диӏэу щытмэ, мис фадэм щхьэкӏэрэ пщӏэ сыкӏуа жызыӏэхэр зэхызох, пщӏэкӏуэбгъурэ сыкӏуа жызыӏэхэр зэхызох, тӏощӏрэ хьэж сыкӏуа жызыӏэхэр зэхызох, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, зэрыжытӏащ, пэж, псэр мэхъуапсэ, арщхьэкӏэрэ моуэ зэ дызыщӏэгупсысэн хуей. Я Аллахьу зи закъуэ. Алхьэмдулиллах. Шыкур. Си хьэж къалэныр згъэзэщӏащ, зэ кӏуэгъуэ сыкӏуащ. Ауэ етӏуанэ илъэс хьэж укӏуэну мурад щыпщӏым и деж ещанэм, еплӏанэм, епщӏанэм, етӏощӏанэм и деж зыщӏэгупсысэн хуей. Сэ мелуан ныкъуэ къэсщтэнурэ хьэжым тезгъэкӏуэдэну сежьэну, хьэж къалэныр сщхьэщыкӏарэ пэт. Сэ сызыдэс хьэблэм е сэ си унэкъуэщхэм щыщу, е муслъымэнхэм щыщу, е сэ сыздэкӏыну жылэм пщыхьэщхьэм ишхын щӏакхъуэ зымыгъуэт факъырэ дапщэ дэс? Мис абыхэм егупсысын хуей. Е сэдэкъэ лэжьыгъэ дахэ зэрыблэжьын ӏуэхугъуэ дапщэ щыӏэ? Е еджэну хуабжьу губзыгъэу, арщхьэкӏэрэ мылъку ӏуэхум теухуауэ емыджэфу щӏалэгъуалэ дапщэ диӏэ? Нтӏэ, мис мыбыхэм дегупсысын хуей, мыбыхэм дегупсысын хуей Тхьэм жиӏэмэ. Алхьэмдулиллах. Зэ хьэдж тщӏамэ, зэ гьумрэ тщӏамэ, шыкур, ари псапэщ, псапэшхуэщ. Абы къыщинэмыщӏа, хьэж ӏуэху къыщыхэхуам и деж, гьумрэ ӏуэху къыщыхэхуам и деж, Мис мы дуней гъащӏэм теухуауэ гугъу ехь ди къуэшхэр, ди шыпхъухэр, тхьэмыщкӏэхэр, сымаджэхэр, бэджынэхэр ӏэмал зимыӏэхэм девгъэгупсыс, жиӏэмэ. Я Аллахь, сэ сыкӏуэну си щхьэ закъуэ хэсхыну щхьэкӏэрэ, мы щӏыбагъымкӏэрэ къанэ мы тхьэмыщкӏэ, мы факъырэ адэ-анэ зимыӏэж къинэмыщӏ. Уеплъэмэ, уегупсысу щытмэ, зэманыр дуней гъащӏэм теухуауэ зыкъомкӏэри гугъу ехь хъуащ иджыпступцӏэ. Мы дуней гъащӏэм теухуауэ екӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм теухуауэ. Аращикӏ, мис абыхэм я дуней гъащӏэр нэхъ псынщӏэ зэрытщӏын ӏуэхугъуэм девгъэгупсыс, Тхьэм жиӏэмэ. Икӏи къэхъуащ апхуэдэ зы хъыбарикӏ, зы ӏуэхугъуикӏ. Зы ныбжьэгъу гуп зэрыгъэӏущахэщ жиӏа хьэжым кӏуэну. Икӏи абыхэми языхэз, мис иджыпсту жыхуэтӏам хуэдэу, хьэжым кӏуэри къэкӏуэжауэ зыи яхэтащ жиӏа. Хьэжым щыӏауэ и къалэныр щхьэщыкӏауэ. Зы гуп зэрыгъэхъуауэ, езыри хъуапсэри, аргуэру ахэм я гъусэу хьэж кӏуэну мурад аргуэру ищӏащ. Аргуэру мурад ищӏри, Сытми, документхэр, визэ къинэмыщӏа зы къэмынэу, зы къэмынэу зыхуагъэхъауа зэрагъэпэща, пщэдей нэху къикӏхьэмэ хьэжым ежьэну жыхуиӏэм хуэдэу, а я ныбжьэгъум. Унэм кӏуэжрэт е мэжджытым кӏуэрэт, сытми елъагъу зыгуэрэ зы ӏуэхугъуэ. Илъэгъуар аращ. Куэншыбыр зэракӏутэ матэм зы цӏыхубз щхьэщыхьащ, жиӏэ. Моуэ гузавэ-гузавэу, моуэ тӏэкӏуи зиплъыхьу, я Алыхь, зыгуэрым гу къыслъимытарэт жыхуиӏэ хуэдэу, жиӏэ. Арати, ар и нэм къыфӏэнэри, щхьэхуимыту жыхуиӏэу мыбы ищӏэну сыту пӏэрэ, я Алыхьу зи закъуэ, жиӏэри кӏэлъыплъащ. Кӏэлъыплъри, а куэншыбыр зэракӏутэ сундукум е матэм псынщӏэу жиӏа иуэри зыгуэрэ мыпхуэдэу зыкӏэщӏиупщӏащ, жиӏа, зыкӏэщӏилъхьа. Арати, мыбы ищӏэну сыту пӏэрэ, жиӏэри кӏэлъыкӏуащ, игъэхъуа. Кӏэлъыкӏуэ-кӏэлъыкӏуэри, и пщӏантӏэ и унэм ӏухьэжри, бжэр псынщӏэ ӏейуэ къызэӏуихри зыдидзэжащ. Зыдидзэжри, къыгурыӏуат зыгуэрэ зэрыщыӏэр ӏуэху. Арати, бжэм теуӏуат. Бжэм теуӏуэри, къыӏуихащ цӏыхубзым. Си шыпхъу жиӏа мырат, хуэдэу, хуэдэу. Сэ уэ сыпкӏэлъоплъри, хьэлэмэт къысщыхъуащ, жиӏа сэ уэ слъэгъуахэм. Сыхуейт къызжепӏамэ, гукъеуэ уиӏэ, къэхъуа зиӏысыр сыт, мыпхуэдэу ущӏэгузавэр зиӏысыр сыт? Аллаху Тэхьэлам и хьэтыркӏэрэ къызжепӏэну сынолъэӏу, щыжиӏэм щыгъуэ, цӏыхубз тхьэмыщкӏэм занщӏэу къэгумащӏэри, ӏуэху зытетыр къыжриӏащ. Си дэлъху, уэлэхьи, жиӏа, дыбынунагъуэшхуэм икӏи дытхьэмыщкӏэм, жиӏа, икӏи дытхьэмыщкӏэм. Махуэ бжанэ хъуауэ дзэкъэгъуэ яӏухуакъым, дзэкъэгъуэ я ныбэм ихуакъым, я къурмакъейм фӏэкӏа. Мис мыпхуэдэурэ куэншыбхэр зэрадзэ матэхэм сиплъурэ зыгуэрэ илъхьэу щыту щытмэ, къэсщыпурэ, жиӏа, си бынунагъуэр зэрыхъукӏэрэ згъэшхэну яужь ситщ. Ныщхьэби сыщыщхьэщыхьам щыгъуэ, жиӏа, мис а матэм, куэншыб матэм зы джэд лӏа илъу слъэгъуати, сыгуфӏащэри къисхащ, жиӏа. Ныщхьэбэ си бынунагъуэм яхуэспщэфӏу язгъэшхыну, жиӏэу къыщыжиӏэм щыгъуэ, къэгузэва хьэжым тезгъэзэну ежьэну муслъымэныр. Арати, икӏи шына, икӏи гузэва. Занщӏэу а дакъикъэу жыхуиӏэм хуэдэу хьэжым зэрежьэну и ахъшэр кърихри а тхьэмыщкӏэ унагъуэм яритащ. Егъэлеяуэ арэзы къэхъуащ, жиӏа, егъэлеяуэ. Мыдэ тхуэпщӏар, мыдэ тщхьэщыпхар, Аллаху Тэхьэлар арэзы пхуэхъуну солъэӏу, жиӏэри, егъэлеяуэ дугьэ къыхуищӏащ, егъэлеяуэ дугьэшхуэ къыхуищӏащ. Сытми, нэху ща, псомикӏ я пхъуантэр яӏыгъыу къежьа, арщхьэкӏэрэ мыр къежьаӏым. Щӏэупщӏэм, щӏэупщӏэм, щӏэупщӏурэ, ущӏэмыкӏуэр сыт? Хьэуэ, жиӏа, фэ фежьэ, сэ сынэкӏуэн. Сытми, щхьэусыгъуэ ищӏа, щхьэусыгъуэ къигъэлъагъуэри, ныбжьэгъухэм ехъуэхъурэ иригъэжьа. Хьэж кӏуа, псори. Хьэж ежьа и ныбжьэгъухэр хьэж ящӏа иужькӏэрэ хьэжым и деж хьэж ӏуэхур зэфӏэкӏа, къыщежьэжынухэм и деж Тхьэ елъэӏуахэ, я Аллахь, къабыл щӏи дугьэ, ди хьэжыр къинэмыщӏа, мора, мыра жаурэ лъэӏуати, Аллаху Тэхьэлам а и ныбжьэгъухэм я нэгу щӏигъэкӏащ, мыпхуэдэу зыкъригъэщӏащ, жиӏа. Фэхэм фи хьэжыр къабыл щӏэсщӏам и щхьэусыгъуэм ящыщщ хьэжым къэкӏуэн хуеяуэ абы кӏуэжа мис а фи ныбжьэгъум и цӏэр къыжриӏэри, ар къащыжриӏэм щыгъуэ ныбжьэгъухэр зыхуэза къежьэжыну яфӏэхьэлэмэту зым и пщӏыхьэпӏэр щыжиӏэм, адрейм зыкъиумысыжа, мыдрейм зыкъиумысыжа, псоми зыкъаумысыжа а пщӏыхьэпӏэ дыдэр зэралъэгъуамкӏэрэ. Иджы къахуэгъэсам, къэкӏуэжым, я Аллахь, къэхъуа зиӏысыр сыт жаӏэурэ къэсыжахэ икӏи я унэм, я пщӏантӏэм дэмыхьэжу япэу а я ныбжьэгъум и пащхьэ иувахэщ. Мыращ, мыращ дэ ди нэгу щӏэкӏар, плъэгъуарикӏ, ӏуэхур зытетыр къыджеӏэ щыжаӏэм щыгъуэ, дэнэ кӏуэнт? Нтӏэ, мис иджыпсту ныщхьэбэ мыбдежым къывжесӏа мис мы хъыбарыр къажриӏэжащ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, зэрыжысӏам хуэдэу, хьэжым дыкӏуауэ щытмэ, къалэныр тщхьэщыкӏауэ щытмэ, зэи гьумрэ тщӏауэ щыту щытмэ, псэр мэхъуапсэ, арщхьэкӏэрэ зыхуэдывгъэгъэшэчи, Тхьэм жиӏэмэ, хьэжым хуэдэу псапэ хэлъщ, мыдэкӏэ къызэднэкӏ, мы тхьэмыщкӏэ факъырэ зыхуей хуэмызахэм дадэӏэпыкъуу сэдэкъэкӏэ ахэр дгъэгуфӏэу щыту щытмэ, иншаллахь. Иджы ар ӏэджэрэ жыдоӏэ. Мусульманыр дунейм ехыжа иужькӏэрэ Аллаху Тэхьэлам щӏелъэӏу ӏуэхугъуэ закъуэ щыӏэщ. ӏуэхугъуэ закъуэ, я Аллах. Дунейм сыдэгъэгъэзэж. Сыгъэгъэзэж мы дуней сыкъызэрыкӏами. Лэжьыгъэ дахэ сыгъэлэжь. Сэдэкъэра лэжьыгъэ дахэ жыхуиӏэр, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэ. Сытым хуэдэу псапэшхуэ. Къемэт махуэм и деж, жэнэтым и деж, муслъымэным сытым хуэдэу дэрэджэгъуэ лъапӏэ къритрэ лъагэ къритрэ а сэдэкъэ ӏуэхум. Аращи, мы хьэж ӏуэхум теухуауикӏ едывмыгъэгъэлей, зэ хьэжым дыкӏуауэ щыту щытмэ, адэкӏэ къытхудэхуэ мылъку лейр Тхьэм жиӏэмэ, сэдэкъэ ӏуэхукӏэрэ мы цӏыху хуэныкъуэ лэжьыгъэ дахэ теухуауэ зэрыдгъэхьэрджыным яужь дивгъэт, иншаллахь. Арщхьэкӏэрэ тхьэрыӏуэ хэлъу жытӏэнщи, уэллахи, хьэж зэ ущыкӏуам и деж уигури уи псэри абы къыщыбогъанэ. Абы укъыщыбогъанэ. Уи къэкӏуэжыни къэмыкӏуэ. Мы дуней гъащӏэм теухуауэ мыхьэнэшхуэ зет ӏуэхугъуэхэр зэрымыхьэнэншэхэр къыбгуроӏуэ. Абдеж псапагъэ и лъэныкъуэкӏи сытым хуэдэу псапэшхуэ хэлъ. Сытым хуэдэу псапэшхуэ. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым апхуэдэу жеӏэ. Мадинэ и деж щыблэжьахэм Мадинэ къалэ, Мэсджидул Нэби, Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм здэӏэпхъуа зыщӏэт щӏыпӏэм и деж. Зы псапэр минипщӏкӏэрэ егъэбагъуэ Аллахь. Зы псапэр. Зэ закъуэ бисмиллахь жыпӏамэ, минипщӏэ жыхуэпӏам зы псапэ иӏэ. Зы нэмэз тӏысыгъуэ пщӏауэ щыту щытмэ, тӏысыгъуэ минипщӏ пщӏа хуэдэу псапэ иӏэ. Зэ закъуэ ла илахьэ иллаллахь, астагъфируллахь, алхьэмдулиллахь жыпӏамэ, зы ӏэпэсы, зы риал, зы ахъшэ, зы сом зыгуэрэ птауэ щыту щытмэ, минипщӏкӏэ гъэбэгъуауэ пта хуэдэу псапэ иӏэщ. Илахи я Рэб, сытым хуэдэу псапэшхуэ, сытым хуэдэу псапэшхуэ. Икӏи жиӏакъэ Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм, дэтхэнэ зы мусульмэн Мадинэ къакӏуэрэ си кхъащхьэм и деж зиярэ сыкъищӏэ къысщӏэупщӏэ сэлэуат къысхуеджэу щыту щытмэ, сэ сыщыпсэуам и деж къыскӏэлъыкӏуам хуэдэу къэслъытэнщ, жиӏэри жиӏащ бегъымбар лъапӏэу, бегъымбар дыщэ. Абы ущыкӏуэм и деж уи псэр сыту мамыр хъурэ? Дуней гъащӏэ щыӏэр къыбгурыӏуэжкъым, зы цӏыкӏу къыбгурыӏуэжкъым. Сэ къысщыхъуахэр къывжесӏэуращ. Зырикӏ, зы цӏыкӏу къыпфӏэӏуэхужкъым, зы цӏыкӏу къыпфӏэӏуэхужкъым. Апхуэдизу уи ӏумрэ уи псэмрэ зы ӏэфӏагъэ, зы дахагъэ, зы мамырыгъэ, зы гуапагъэ, зы щабагъэ къытрелъхьэри, пхужыӏэнкъым ар, пхужыӏэнкъым. Абы кӏуэуэ къэкӏуэжа зы цӏыхуи хужыӏэну си фӏэщ хъункъым, ар зэхэпщӏэн хуейуэ аращ. Ар зэхыбощӏэ, арщхьэкӏэрэ а зэхэпщӏар уи бзэм къиӏуэтэну къару бгъуэту щытыркъым, бгъуэту щытыркъым. Аращи, сытым хуэдэу псапэшхуэ хэлъ, сытым хуэдэу псапэшхуэ хэлъ. Мадинэ уикӏрэ Меккэ ущыкӏуам деж. Абы и псапэр нэхъри нэхъыбэж. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм зэрыжиӏащ, Меккэ и деж, Мэсджидул Хьэрамым и деж щыблэжь псапэхэр Аллаху Тэхьэлам зыр жи минищэкӏэ егъэбагъуэ. Минищэ! Илахьи я Рэб. Зы сэдэкъэ цӏыкӏу щхьэщыптыкӏауэ щыту щытмэ, минищэкӏэ егъэбагъуэ. Минищэкӏэ егъэбагъуэ. Е зы хъэтӏым пщӏауэ къызыщыгъэхъут, зы къурмэн букӏауэ къызыщыгъэхъут, абдежым зы сэдэкъэ пщӏауэ къызыщыгъэхъут. Пщэдджыжь нэмэзыр, шэджагъуэ жэсыр, ахъшэмыр жэсыр, джумыӏэ нэмэзхэр, хьэрэмым и дежым удэту Каабэм мис мыпхуэдэу ӏуплъэу пщӏыуэ. Каабэм узэреплъ закъуэр ар къудейр ӏибадэту зэрыщытыр къыджиӏащ Расулуллах саллаллаху алейхи вэсэлэм. Сытым хуэдэу псапэшхуэ хэлъ? Сытым хуэдэу псапэшхуэ хэлъ? Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъур сыту ин? Сыту ин Тхьэуэ закъуэм и гущӏэгъур? Ара, апхуэдиз гугъуехьыр цӏыхум щауи къызыщымыхъум и щхьэусыгъуэр мис ара. Мис а ӏэпкълъэпкъым, мис а псэм зыхищӏэ дахагъэр аргуэру зыхищӏэн щхьэкӏэрэ. Аргуэру зыхищӏэн щхьэкӏэрэ. Сыкӏуэрэ пэт сыкӏуарэт, кӏуэрэ пэт сыкӏуарэт, щӏыжиӏэм и щхьэусыгъуэр мис ара, си къуэш лъапӏэ. Мис илъэс дапщэ дэкӏа, пщыкӏутху, блы, илъэсибл дэкӏа хьэж сызэрыщыӏари, фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, къресыкӏыр мис мыбдежыр, къресыкӏыр. Зэ сыкӏуарэт жызоӏэри. Арщхьэкӏэрэ зэрыжытӏаӏэ цӏыхум жиӏэри илэжьри зэтехуэу щытын хуейщ. Ефэндым жиӏэр щӏэи, ищӏэр умыщӏэ жедмыгъэӏэн папщӏэкӏэрэ, мис апхуэдэ щхьэусыгъуэ муслъымэным цӏыхум едмытын папщӏэкӏэрэ пэжӏэ, апхуэдизу ди гур, ди псэр хуэныкъуэ а щӏыпӏэ дахэ, щӏыпӏэ лъапӏэхэм кӏуэнри, арщхьэкӏэрэ щӏызыхуэдгъэшэчым мис мыхуэдэ щхьэусыгъуэхэр иӏэщи ара. Пэж, дэ ди щхьэ закъуэ щхьэкӏэрэ дегупсысу дыкӏуэн арщхьэкӏэрэ щӏыбагъымкӏэ къызэднэкӏ тхьэмыщкӏэхэри ахэри гъэунэхуапӏэу диӏэщ. Абыхэмкӏи дегъэгъэунэху Аллаху Тэхьэлэ. Уи щхьэ закъуэ хэпхыр ари лэжьыгъэкъым. Муслъымэныр уи пэм итми, уи щӏыбагъым дэтми, ижьымкӏэ щытми, сэмэгумкӏэ щытми, ди хъуреягъэмкӏэрэ къыдэдгъэсыкӏами, псоми дегупсысыфу щытын хуей. Итӏанэ муслъымэнагъэр ди гъуэщы нэсыр, Тхьэм жиӏэм. Аращи, ӏуэхугъуэхэми девгъэгупсыс. Арщхьэкӏэрэ зэрыжытӏащи, зэи хьэжым мыкӏуа. Кхъыӏэ, дывмыгъэӏэпхъуэ, дывмыгъэӏэпхъуэ. Нытӏанэ дыӏэбэмэ дылъэмыӏэсыжынкӏэри мэхъу. Мис, илъэситӏкӏэрэ зэкӏэлъыхьэужьу дыкӏуэфаӏым зиунагъуэрэ зыхуащӏыр икӏи. Мылъкури диӏэ, икӏи дыузыншэ, пэжа? Зауэ къэхъури зыкъомрэ мыгъуэ автобускӏэрэ дызэрыкӏуэ гъуэгухэр зыхуащӏауэ щыта. Нытӏанэ ковид жыхуиӏэ узыр къежьэри, аргуэру дуней псор дызыхуащӏри, илъэситӏкӏэрэ щӏыпӏэ лъапӏэхэм дыкӏуэфынкӏэрэ ӏэмал дгъуэта. Мылъкури уиӏэу икӏи узыншэу дыщыкӏуэфыным деж дыщымыкӏуам и деж, дыкӏуэну дыщыхуейм и дежи Аллаху Тэхьэлам ӏэмал къыдимытынкӏэри мэхъу. Плъагъу. Пэжа? Тхьэ лъапӏэм пщӏэ щыжиӏам и деж умыщӏэмэ, итӏанэ уэ пщӏэну ущыхуейм и дежи блэжьыну ӏэмал къыуимытынкӏэри мэхъу, плъагъу. Дэ ди щхьэ едывгъэлъытыт-тӏэ, пэжа? Е ди бын, е ди нэхъыщӏэ, е ди зыгуэрэм зыгуэрэкӏэ илэжьын хуейуэ зы къалэн ептарэ щимылэжьам и деж сытым хуэдэу дигу щӏыхьэрэ зиунагъуэрэ? Етӏуанэгъуэу нэгъуэщӏ зыгуэрурэ догупсысыр, пэжа? Аллаху Тэхьэлам къыдита къалэныр къыщыдитам и деж зэрыдгъэзэщӏэн ӏэмал зедывгъахуэ, иншаллах. Ара си къуэш лъапӏэхэр. Икӏи Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏакъэ мыпхуэдэу, Феплъыт мыбы псапагъэу хэлъым и инагъ. Феплъыт. Зы мусульмэн хьэж кӏуэрэ? Хьэж кӏуэрэ? Абдежым цӏыхур цӏыхущ, цӏыхур цӏыхущ. Дэнэ щыӏэми, дэнэ щымыӏэми и нэфсыр и гъусэщи, гуэныхь илэжьыну сыт щыгъуи а дакъикъэу жыхуиӏэм хуэдэу апхуэдэ къыхуихуэнкӏэри мэхъу. Дыцӏыхущ. Нэфсыр ди гъусэщ сыт щыгъуи. Псэжьращи, мэхъуапсэ сыт исымкӏэ. Апхуэдэу щытхэм теухуауэ жиӏэр аращ Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм. Мусульманыр хьэжым щыкӏуам деж. Гуэныхьышхуэхэмрэ гуэныхь цӏыкӏухэмрэ зыщихъумэу, и хьэж къалэныр игъэзащӏэу щыту щытмэ, и анэм къыщилъхуа махуэм хуэдэу къабзэ хъунщи, гуэныхьыншэ хъунщ. Гъэщӏэгъуэн ар, гъэщӏэгъуэн ар. Къабзабзэу, къабзабзэу, къабзабзэу елъэсыр Аллаху Тэхьэлам муслъымэн. Зэрыхуэфэщэным хуэдэу, зэрылэжьыным хуэдэу щилэжьым и деж мис апхуэдэ псапэ къыхелъхьэ Аллаху Тэхьэлам. Аращ Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏэр. Аращ жиӏэр. Аращи, икӏи хьэжыр Арэфэм и деж ущыӏэнращ, жи Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм. Сытми укӏуэ укъэкӏуэжкӏэрэ хьэж хъуркъым, лъагъу. Хьэж хъуркъым. Нтӏэ. Сщӏэкъым ар зэрыжысӏэжынур, зэрыжысӏэнур, ауэ Тыркум зы псалъэжь яӏэ. Нтӏэ, къысхуэвгъэгъу, ар апхуэдэу зэрыжысӏэм щхьэкӏэрэ псалъэ хьэлэмэтщи ара, псалъэ хьэлэмэт. Нтӏэ, мэркэбыр жиӏа тэккэм кӏуэкӏэрэ дэрвиш хъункъым, жиӏа. Махъшэр Мэккэ Мадинэ кӏуэ щхьэкӏэрэ хьэжы хъункъым, жаӏэри, мыпхуэдэу хьэлэмэту зы псалъэ яӏэ щӏыжаӏам и щхьэусыгъуэри. Зэрыхуэфэщэным хуэдэу умыкӏуэу ущыту щытмэ, мыхьэнэ зэримыӏэр жиӏэу аращ. Зэрыблэжьыпхъэм хуэдэу, узэрыщыӏэпхъэм хуэдэу, блэжьынухэм псори зэрыблэжьыпхъэм хуэдэу умылэжьу апхуэдэу дунейм утету щытмэ, мыхьэнэ иӏэкъым жиӏэу аращ, мыхьэнэ иӏэкъым жиӏэу аращ. Сытми ауэ укӏуэри укъэкӏуэжа жыхуиӏэу аращ. Аращи, зэрытхуэфэщэным хуэдэу хьэж ӏуэхум дыхуэсакъыу, зэрыхуэфэщэным хуэдэу хьэж ӏуэхур длэжьу, зэрыхуэфэщэным хуэдэу дунейм дытетын хуейуэ аращ Тхьэм жиӏэм. Сыхуейщ мыбдежым зы ӏуэхугъуи къыхэзгъэщыну. Сыт ар жыфӏэмэ, хьэжым ипэ цӏыхум сыт хуэдэ къуаншагъэри сыт хуэдэ мыхъумыщӏагъэри илэжьыну къыщохъу. Мес нетӏэ жыхуэтӏа хьэдис лъапӏэм деж пэжу хьэжым укӏуэмэ уегъэкъабзэ, жи Пейгъэмбэр лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэллэми. Хьэжым къикӏыжа иужькӏэрэ я гъащӏэм нэгъуэщӏ зыгуэрурэ яхъуэж. Ар фӏы жыпӏэмэ фӏы. Альхьэмдулиллах. Хьэжым умыкӏуэ ипэ мыхъумыщӏагъэурэ зыгуэр екӏуэкӏауэ щыту щытмикӏ, хьэж нэужьым узыхуэсакъми, ари муслъымэнагъэщ, ари дахагъэщ. Арщхьэкӏэрэ, арщхьэкӏэрэ, муслъымэныр хьэж нэужьым зэрызыхуэсакъым хуэдэу хьэжым ипи зыхуэсакъын хуейщ. Хьэжым укӏуэху, сыти къебгъэзэгъыу, сыти блэжьу, уей, сэ хьэж сыкӏуащи, адэкӏэ мыхъужыну. Зэрыжытӏащи, ар фӏыщ узэрызыхуэсакъынур, ауэ хьэжым ипи хьэжым хуэдэу узэрызыхуэсакъыну хуейм ар зыщыдумыгъэгъупщэ. Хьэжым ипи хьэжым хуэдэу узэрыпсэунур зыщыдумыгъэгъупщэ, Алыхьым жиӏэ. Хьэжым ипэ икӏ, хьэжы хуэдэу дунейм утетын хуейщ. Хьэжы хуэдэу. Сытмикӏ зэрыхъукӏэ, зэрыхъукӏэ дызыхуэсакъын хуей Аллаху Тэхьэлам къыджиӏахэр лэжьыпхъэмрэ дымылэжьыпхъэмрэ зэрыхъукӏэрэ хьэжым дымыкӏуэ ипи хьэжы хуэдэу дыщытын хуей, ауэ хьэжы нэужьым дауикӏ хьэжы дыхъуащи, нэхъри нэхъ дызыхуэсакъын хуейщ, иншаллах. Мыри зы хъыбарщ, мы Къэбэрдей Балъкъэр щӏыпӏэм Къэбэрдей зэманым зэреджэу хущытари, мы Къэбэрдей щӏыпӏэм икӏыу хьэжым кӏуа зыгуэрэм и хъыбар ятхыжауэ сыщеджам щыгъуэ хуабжьу згъэщӏэгъуауэ щыта. Икӏи мыри жызоӏэж игъуэ къыщынэсым и деж. Илъэс минрэ щибгъурэ етхуанэ гъэм. Къэбэрдейм икӏри хьэжым зы цӏыху, зы мусульмэн кӏуащ, жиӏащ адыгэлӏ. Кӏуа щхьэкӏэрэ щыкӏуам и деж Арэфэр зэфӏэкӏащ, жиӏа. Арэфэр зэфӏэкӏри Гьидым япэ махуэм нэсащ. Къэхъуар сыт? Хьэжы ухъун щхьэкӏэрэ Арэфэм ущыӏэн хуейти, Арэфэм зэрыщымыӏам щхьэкӏэрэ зы махуэкӏэ къыкӏэрыхури хьэжы хъуакъым. Арщхьэкӏэрэ кӏуащ. Илъэс ныкъуэм щӏигъу, илъэс нэблагъэ гъуэгу тетащ. Гугъуехьыр игъэващ, гугъуехьыр и пщэ дэкӏащ. Ищӏэнур сыт? Аргуэру илъэс ныкъуэ, илъэс нэблагъэ гъуэгу тетынурэ хьэжы мыхъуауэ къэкӏуэжынущ. Адыгэм ди фӏэфӏэ тӏэкӏу ауаныгъэри щӏагъыбзэри къинэмыщӏари, тыншу уагъэпсэун, уэлей уамыгъэпсэун. Арати, чэнджэща къинэмыщӏа, имамхэм, шейхъхэм, щӏэныгъэлӏхэм еупщӏа, сыт мыгъуэ сщӏэн, сыт мыгъуэ си ӏэмал жиӏэурэ, ауэдэ унафэ хуэкӏуащ, жиӏа. Илъэскӏэрэ абы къанэу Меккэ и деж зэрыпсэун лэжьыгъэ зыгуэрхэр илэжьу сытми, илъэс дэкӏа иужькӏэрэ хьэж ӏуэхур зэфӏигъэкӏыу къигъэзэжыну унафэ ящӏри, икӏи аращ жиӏа ищӏар. Хьэлэмэт-ӏэ си къуэш лъапӏэ, си шыпхъу лъапӏэ. Илъэс ныкъуэм щӏигъукӏэрэ гъуэгу тету кӏуэ, гувауэ къыкӏэрыху. Абы щхьэкӏэрэ аргуэру илъэс абдежым щыпсэу, етӏанэгъэ илъэс хьэжы ухъуи къэгъази аргуэру илъэс ныкъуэкӏэрэ гъуэгу теувэж. Илахьи, сыт хуэдэ ӏиман, сыт хуэдэ ӏиман цӏыхум иӏэн хуей мы къалэныр игъэзэщӏэн папщӏэкӏэ. Нтӏэ мо зэ дыщӏэгупсысэн хуей. Псори диӏэщ, ӏэмал псори диӏэщ. Ахъшэри, дыщэри, дыжьынри, къэдгъэнэнуми, къещэщэхыжу яшхынури, гъуэгуми псэщӏэ мыгъуэрэ дгъэхьэрджынури, дыздэкӏуэм и деж абдежым дгъэхьэрджынури, псори диӏэ щхьэкӏэрэ дыкӏуэкъым хьэжым. Яху мо зэ дыщӏэгупсысэн хуей. Сыт хуэдэ ӏэмали диӏэрэ пэт хьэжым дызымышэ ди ӏиманым, ди ӏиманым, ди фӏэщхъуныгъэм жэнэтым дауэ мыгъуэ дызэришэнур, си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр? Кхъыӏэ, мыр зыщыдвмыгъэгъупщэ, Тхьэм жиӏэ. Аращи, мы хьэж ӏуэхум зы тӏэкӏу нэхъ мыхьэнэ лей хуэдывгъэщӏ, зы тӏэкӏу мыхьэнэ лей едывгъэт, Алыхьым жиӏэмэ. Хьэжым и ӏуэхур егъэлеяуэ гулъытэ зыхуэтщӏын хуей ӏуэхугъуэщ, си къуэш лъапӏэ. Мыри аргуэру зы хъыбар къывжесӏэн, хьэжым теухуауэ къыщыхъуар Алмание, нэмыцэращ. Абы муслъымэнхэри лъэпкъ зэмыщхьэхэри щыхъуауэ куэд щытащи, Мустафа жиӏэ хьэмэрэ сытми Мустафа. Апхуэдэ зы щӏалэ, мис мы ныщхьэбэ дызэрытепсэлъыхьым хуэдэу зы уаз едэӏуа хьэж ӏуэхум теухуа. Уэ тӏэкӏуи адыгэм щхьэ псынщӏэ жыдоӏэ, пэжӏэ, тӏэкӏу апхуэдэу езыр цӏыху псынщӏэ щыту, мис апхуэдэ зыгуэрт. Къищэ ӏейуэ сэ сщӏэ. Дин лэжьыгъэри, муслъымэным и лэжьыпхъэхэри зэрыгъэпсам хуэдэу имылэжьу, арщхьэкӏэрэ имамым едаӏуэри ефэндым мы хьэжым щытепсэлъыхьым щыгъуэ, а дакъикъэу и гум къихуа хьэжым кӏуэн хуейуэ. ӏэмал. ӏэмал имыӏэу хьэжым кӏуэн хуейуэ. Аллаху Тэхьэлам и гум къридзащ. А мафӏэр, а сенычыр мо, уэздыгъэр мо щӏигъэна Тхьэлъанэм. Уазым щедаӏуэм щыгъуэ, нэху къэгъэщакъым жиӏа ерагъкӏэрэ игъэщри, хьэкум щӏакхъуэ игъажьэу щылажьэурат. Зыхуэлажьэм и пащхьэм иува. Нэмыцэщ жиӏа зыхуэлажьэр, чристэн езыри. Сыутӏыпщ хьэжым и деж, хьэжым сыкӏуэнущ. Фӏэгъэщӏэгъуэн хъуа нэмыцэ. Апхуэдэ еплъыкӏи я гъащӏэм зимыӏа, муслъымэнагъэм ӏейщэ ӏейуэ дихьэхыу щымыта. И лэжьакӏуэм хьэжым сыкӏуэну щыжиӏэм щыгъуэ къыхуигъэдэхакъым. Уэ укӏуэмэ, хэт сэ згъэлэжьэнур, хэт сэ схуэлэжьэнур, лэжьыгъэ зэпыуну, морауэ, мырауэ. Щхьэусыгъуэ ищӏри къыхуидакъым. Етӏуанэу бгъэдыхьа, ещанэу бгъэдыхьа, махуэ къэс бгъэдыхьа, жэщым бгъэдыхьа, телефон хуиӏыга, и щхьэ иригъэужэгъуа. ӏэмал имыӏэу иутӏыпщын хуейуэ игъуа. Арщхьэкӏэрэ зыхуэлажьэм щӏагъыбзэкӏэ щежьэм щыгъуэ, узыншэу ущыт, сэ мыхуэдэу сожьэ жиӏэу щыбгъэдыхьэм щыгъуэ, ауан хэлъу, щӏагъыбзэ хэлъу мыпхуэдэу къыжреӏэ Мустэфа, жытӏэн и цӏэм сыщыуэну сыхуейкъым. Мустэфа. Мухьэмэд сэлам схуехыж, жеӏэри къыжреӏэ. Ифӏэауан. Ирегъажьэ, щӏагъыбзэкӏэ мыр къыпедз, къыхуедз. Арати, Мустэфауэ плъагъут, Мадинэ къалэ щынэсам и деж, Мухьэмэд бегъымбарыр саллаллаху алейхи уэсэлэмым и мащэм гъунэгъу щыхъуам и деж, Я Расул Аллах, зыхуэлэжьэ щӏалэм и цӏэр къреӏэ. Мыпхуэдэм сэлам къуихыжащ, жеӏэри жеӏэ. Зэфӏэкӏа, къалэнхэр дигъэзэщӏа. Нэмыцэм жэщым пщӏыхьэпӏэ елъагъу. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм. Бегъымбарыр уи нэгу щӏэкӏамэ, пщӏыхьэпӏэу плъэгъуамэ, ар пэжщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, шейтӏаныр бегъымбарым и сыфэтым ихьэфу щытыркъым. Ар плъэгъуамэ, пэжщ. Арати, нэмыцэм жэщым пщӏыхьэпӏэу елъагъу. Уэ алейкум сэлам! Къысхуебгъэхьа сэламыр къеӏысхыжащ. Нтӏэ къызыщыгъэхъу зыгуэр жэщ ныкъуэм уи нэгу щӏэкӏауэ, пщӏыхьэпӏэу плъэгъуауэ. Нэмыцэр зэфӏэту нэху икӏащ, жеӏэ. Занщӏэу телефон хуещӏ. Дапщэщ укъэсыжрэ, Мустэфа? Дапщэщ укъэсыжрэ? Укъыщыкӏуэжыну сыт щыгъуэ, укъыщыкӏуэжыну сыт щыгъуэ, мобыи къыгурымыӏуэу. Сытми, къегъэзэж Мустэфа, нтӏэ кхъухьлъатэр аэропортым де къыщещтэж. Къэхъуа зиӏысыр сыт? Сыт къэхъуа? Мыра, мырахьи къысщыщӏар, къэхъуа зиӏысыр сыт? Сэлам ехыжыпӏэ. Уэлэхьи, есхыжам, жиӏа уи сэлам, ди бегъымбар. Нтӏэ, си сэламыр зэрыӏихар сэ къызигъэщӏащ, жиӏа мыпхуэдэ махуэ, мыпхуэдэ жэщым, жиӏэри. Муслъымэн диныр къищтэри муслъымэн хъуащ. Мыхэм дахагъэу къыдэкӏуа, дахагъэу къыдэкӏуа. Аращи, си къуэш лъапӏэ, си шыпхъу лъапӏэ, Аллаху Тэхьэлар арэзы зыхуэхъунхэ, мы хьэж ӏуэхур ӏэпэдэгъэлэл дывмыгъэщӏ. ӏэпэдэгъэлэл дывмыгъэщӏ. Дымыкӏуэну щхьэусыгъуэ дымыщӏу, дыкӏуэну щхьэусыгъуэ къыдэвгъэлъыхъуэ сыт щыгъуи мы ӏуэхугъуэм дыхуэвгъэсакъ. Си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэ. Мы хьэж ӏуэхум и деж хьэжымрэ къурмэнымрэ зэпыщӏащ, пэжрэ? Аращи, мис иджыпступцӏэ дызэрыт зэманым муслъымэнхэр къурмэн къалъыхъуэ, къурмэн къалъыхъуэ. Аращи, хэт ищӏэрэ зы мыхъум зы къыддаӏуэмэ, къурмэным дей зыхуэсакъыпхъэ ӏуэхугъуэхэм сытепсэлъыхьыну сыхуейуэ аращ, Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ. Къурмэн укӏыныр зэрыжытӏащи, дэ нтӏэ мыбдежым ди уэршэру хъуар дэ иджыри зэ сыхуей хэдгъэщыну. Хьэнэфий мэзхьэбым ехьэлӏауэ ди уазыр ара къызэрытыр си къуэш лъапӏэ. Аращи, дэ уаджибу къэтлъытэр нэгъуэщӏхэм суннэу къалъытэнкӏэ мэхъу. Дэ суннэу къэтлъытэр нэгъуэщӏым нафилэу, нэгъуэщӏ зыгуэру еплъынкӏэ мэхъури, мыр къыщӏыхэзгъэщыр аращ. Аращи, къурмэн укӏыныр, къурмэн гьид нэмэзыр Алыхьым жиӏэмэ муслъымэным и дежкӏэрэ, дэ зэреплъымкӏэрэ, ди мэзхьэбыр зэреплъымкӏэрэ уаджибу зэрыщытыр. Цӏыхум къурмэн хуэукӏыфу щытын хуей. Нтӏэ. Дэтхэнэ зы муслъымэнми уаджибату и пщэм къалэн дэлъ. Къурмэн иукӏыфыну хьэхуи щӏыхуи жыхуиӏэм хуэдэу темылъу, хэхъуэ иӏэу, къурмэн иукӏыфу щытын хуей муслъымэным къурмэн иукӏын папщӏэкӏэ. Аращи, зы муслъымэныр апхуэдэу щыту щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ, къурмэн иукӏын хуей, абы и пщэм уаджибу къалэну и пщэм дэлъщ. Итӏанэ къурмэн махуэм, гьид махуэм и деж, цӏыхухъум и дежкӏэрэ мэжджытым кӏуэуэ жэмыхьэтым и гъусэу гьид нэмэзыр ядищӏынур, ари уаджибат зэхэтщ, цӏыхубзым и дежкӏэ ауэ. Щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ щыӏэ цӏыхубзхэри кӏуэрэ гьид нэмэзыр дащӏу хъуну жыпӏэмэ, ӏэмал щыӏэмэ, цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ зэхэкӏауэ зыхуэмызэу гьид нэмэз ящӏыфыну апхуэдэ ӏэмал яӏэу щыту щытмэ, цӏыхубзми тщӏарэт жыпӏэмэ, ари зыми пиубыдкъым икӏи паубыдакъым егъэщӏылӏанхэри. Ари къезэгъыу щытщ, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, иджырей махуэхэм, нобэрей махуэхэм къурмэным техуауэ хуабжьу упщӏэ куэди къакӏуэу щытэ. Сыт хуэдэ къурмэн щӏын хуейр? Къурмэныр къызытехуэр хэт, къурмэныпхъэм щыщ, къурмэнылым щыщ зет хъунур хэт жаӏэри, илъэс къэсыхукӏэрэ упщӏэу къэт ӏуэхугъуэхэм языхэзу. Аращи, дызыхуэсакъын хуей ӏуэхугъуэхэр, псом япэрауэ, кӏэщӏу моуэ гурыӏуэгъуэу жытӏэнщи, къурмэн тщӏыну дызыхуей былымыр е мэлыр, е бжэныр, е хывыр, е махъшэр, моуэ ущеплъым и деж узыӏэпишэу удихьэхыу щытын хуей и теплъэмкӏэ, и пшэрагъымкӏэ, и дахагъэмкӏэ, къинэмыщӏахэмкӏэ. Уэллахи, мыр сехъуэпсам, мыр сыту къурмэн дахэ хъун, мыр къурмэн пщӏы хъун жыпӏэу, мис мыпхуэдэу удихьэхыу щытын, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, ӏэщыр ӏэщ дахэу щытын хуей. Нтӏанэ, дагъуэ имыӏэу, и шхуэлымкӏэ бзыуэ щытмэ, сэ щӏымыгъуэрэ и бжьакъуэмкӏэ, и нэмкӏэ, и кӏэмкӏэ, и пэмкӏэ жыхуиӏэм хуэдэу, дагъуэ имыӏэу щытын хуей, е и бжьакъуэмкӏэ, е щӏымыгъуэрэ и кӏапэр пхъуауэ, и шэлъхуи, и шхуэлыр ятхъауэ, е и бжьакъуэхэр теудауэ, къинэмыщӏауэ, и нэр нэфу сытми, уэ зомыпэсын зыгуэрыр Аллаху Тэхьэлам папщӏэ, ярэби, мыр къабылу сӏых жыпӏэу букӏын хуей. Ар икӏи емыкӏу, икӏи тэмэм. Икӏи къурмэн пщӏыпун хуей ӏуэхугъуэу щыту щытыр. Зэрыжытӏащи, къурмэн пщӏыну хьэйуаныр мо дахэ дыдэу щытын хуей, удихьэхыу, удихьэхыу Тхьэм жиӏэмэ. Я ныбжьым хуэсакъын хуей, псоми хуэмыдэу. Былымым хывым и дежкӏэрэ илъэситӏыр къиухауэ щытын хуей. Ауэ ди нэхъыжьхэм дрохьэлӏэ ӏэджэрэ, щӏалэгъуалэхэм дрохьэлӏэ. Уеплъым домбейу, дахэ дыдэу пӏащэу. Ауэ илъэситӏ иримыкъуауэ, илъэсым щӏигъуауэ, илъэс щэ ныкъуэрэ хъуауэ, ныбжькӏэрэ къурмэн къытемыхуэу, арщхьэкӏэрэ и инагъымрэ и пӏэщагъымрэ къыпкърыкӏыу жаӏэ мыпхуэдэу, Уэллахьи, мыр илъэситӏ мыхъу щхьэкӏэрэ илъэситӏым итым нэхърэ нэхъ пӏащэм, нэхъ пшэрым, нэхъ дахэм. Аращи, мыр къурмэн букӏ хъуну жызыӏэ щыӏэщ. Хъуну? Хъуну. Лы пшэр, лы ӏэфӏ пшхыну ухуеймэ, кӏуэи бэзэрым къыщыщэхуи шхы. Апхуэдэ хъунура? Фӏэкӏа, абы щэхуу хэлъыр зыщӏэр Аллаху Тэхьэла закъуэращ. Ныбжьым теухуауэ былымышхуэм и дежкӏэрэ илъэситӏым щӏимыгъуауэ, илъэс ещанэм хэмыӏэбауэ къурмэн пщӏы хъуну. Абы дыхуэсакъын хуей, абы дыхуэсакъын хуей. Итӏанэ къэбгъапцӏэ хъунукъым. Къэбгъапцӏэ хъунукъым муслъымэныр, ӏэщ зыщэхэм. Уай, мыр илъэситӏым щӏигъуа жыпӏэу, илъэситӏ мыхъуа ӏэщыр илъэситӏ хъуа жыпӏэу муслъымэным жепӏэныр гуэныхьщ, гуэныхьышхуэ хэлъ. Мобы ӏибадэт илэжьыну, къалэн илэжьыну, къурмэн иукӏыну зиунагъуэрэ? Нтӏэ, аращи, уэ а букӏыну къурмэным абы псапагъэу, абы дахагъэу къыхэкӏым ухэнэну, а зэрыщытыпхъэм хуэдэу умылэжьу щыту щытмэ. Аращи, абы ӏэмал имыӏэу дыхуэсакъын хуей, Тхьэм жиӏэмэ. ӏэмал имыӏэу дыхуэсакъын хуей. Кӏуэ мы хьэрып щӏыналъэхэм нэхъыбэу яукӏыр махъшэщ. Хьэрып щӏыналъэхэми адыгэ муслъымэн ди къуэшхэр щыӏэщ. Арщхьэкӏэрэ мы дэ дызэрыс щӏыпӏэхэм нэхъыбэу былымыр, мэлыр, бжэныр яукӏ. Аращи, махъшэ зыукӏыну ди къуэш ди шыпхъухэми абыхэми фыхуэсакъын хуей, илъэситхур къиухауэ щытын хуей Тхьэм. Тхур къиухауэ щытын. Къимыухамэ, къурмэн пщӏы хъунукъым. Мэл бжэным и дежкӏэрэ зы илъэсыр къиухауэ щытын. Мэл бжэным и дежкӏэрэ. Бжэным ӏэмал имыӏэу илъэсыр къиухауэ щытын хуей. Ауэ мэлым и ӏуэхур тӏэкӏу нэгъуэщӏу щыт. Илъэс ныкъуэ хъуауэ щӏигъуауэ, илъэс ныкъуэм щӏигъуауэ, моуэ ущеплъым и деж илъэс хъуа хуэдэу къыпфӏигъэщӏу щыту щытмэ, ари къурмэн букӏ хъунущ, жиӏэри хуитыныгъэ къащ мэлым и дежкӏэ. Хъури, бзыри, ӏэщми, махъшэми, хывми, мэлми, бжэнми, Алыхьым жиӏэмэ, хъури, бзыри, сэкӏари псори зэрыжытӏам хуэдэу къурмэн къытохуэ, къурмэн пщӏы мэхъу, Алыхьым жиӏэмэ, мы ӏуэхугъуэми Тхьэм жиӏэмэ дыхуэсакъын, иншаллах. Абы къыщинэмыщӏа упщӏэхэм языхэз сыт? Цӏыху дапщэ узыхыхьэ хъуну? Мэл бжэным и деж зы. Зы цӏыхум и хьэкъ. Махъшэр, хывыр, былымышхуэр зыми иукӏ хъуну, тӏуми иукӏ хъуну, щыри, плӏыри, тхури, хыри, блыри зэгухьэу яукӏ хъуну, жеӏэ. Зы былым псор, зы махъшэ псор зыми иукӏ зэрыхъунум хуэдэу, тӏури, щыри, плӏыри, тхури, хыри цӏыхуиблым нэгъунэ зэхыхьэу Алыхьым жиӏэмэ, яукӏ хъунущ къурмэн. Аращи, мы ӏуэхугъуэм теухуауи зыхуэвгъэсакъ. Гушыӏэ хэмылъу мыхуэдэ упщӏэ къэзытхэри къахокӏ. Тхьэрыкъуэм и пэр псым къыхимыхыу, псы зэрефэу зэрыщытым щхьэкӏэрэ къурмэн къытохуэ жаӏэу зэхыдохыр икӏи упщӏэу къыдат. Гушыӏэ хэмылъу пэж дыдэу. Аращи, хъунукъым си къуэшхэ, хъунукъым си шыпхъухэ. Къурмэн пщӏы хъуну ӏэщхэр къитӏуащи, былымыр, махъшэр, хывыр, мэлыр, бжэн. Пегъэмбэр лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏари, жыхуиӏари, щапхъэу къигъэлъэгъуари муслъымэнхэми, щэхьабихэми, табиинхэми, табиинхэми, муджтэхьидхэми, имамхэми псоми щапхъэу къагъэлъэгъуар мыращи, къурмэн пщӏы хъуну ӏэщхэр мис мыхэращ Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, мыбыхэми дыхуэвгъэсакъ, инша Аллах. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Упщӏэу къакӏуэхэм языхэзри. Къурмэнылыр муслъымэным къыщинэмыщӏа ишх хъуну? Жаӏэри. Псом япэрауэ, къурмэнылыр дэ пэжа муслъымэным и унагъуэм къыщихьам деж, унагъуэр хуэныкъуэмэ, щыгугъыу щытмэ, псори е къигъанэ хъунущ. Арщхьэкӏэрэ суннэм тету къезэгъыр, бегъымбар лъапӏэм къигъэлъэгъуа хабзэм тету къезэгъыр, щы ибощӏыкӏри, зыр тхьэмыщкӏэм факъырэхэм, зыр уэ езым уи унагъуэм, зы ӏыхьэри ӏыхьлыти благъэти уэ уи унагъуэм къекӏуалӏэхэм яхуэпщэфӏу ебгъэшхыну, мис мыпхуэдэу хабзэу къигъэлъэгъуащ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым къурмэныр хабзэ япэ дыдэ щищӏа зэманхэм и деж, гьид махуэу щищӏахэм и деж, псори яригъэугуэшу щыта, зыукӏахэм я унагъуэм ирамыхьэу, зы къэмынэу тхьэмыщкӏэмрэ факъырэмрэ хуригъэугуэшу щыта. Яужьрей зэманхэм цӏыхухэм, муслъымэнхэм я псэукӏэр нэхъ дахэ щыхъум щыгъуэ, ӏыхьищ иригъэщӏыкӏрэ зыр унагъуэм щригъэпщэфӏа, ӏыхьлы благъэм хуригъэугуэша, тхьэмыщкӏэхэмрэ факъырэхэмрэ хуригъэугуэшащ. Аращи, дэхэмикӏ, дыщыпсэу щӏыпӏэхэм, дэ мис псалъэм щхьэкӏэрэ муслъымэныр дуней псом теубгъуауэ щытщ. Чыристэнми, журтми, атеистми, буддистми зыгуэрми жыӏэту, муслъымэнми лъэпкъ зэмыщхьэкӏэ, дин зэмыщхьэкӏэрэ куэдурэ дызэхэпхъауэрэ допсэу. Муслъымэным чыристэн гъунэгъу, журт гъунэгъу, фӏэщхъуныгъэ зимыӏэххэ жыхуиӏэм хуэдэу апхуэдэ гъунэгъухэр щыдиӏи къохъур, щыдиӏи къохъур. Нтӏэ упщӏэ къет мыхуэдэу. Мыбыхэм сэдэкъэ епт хъуну, мыбыхэм къурмэнылым щыщ епт хъуну, жаӏэ. Си къуэш лъапӏэ, си шыпхъу лъапӏэ. Абыхэм щыщ ди гъунэгъуу щыту щытмэ, гъунэгъу хьэкъыр яӏэрыгъэхьэн хуей, ялъэгъэӏэсын хуей. И диным, и псэукӏэм, и фэм, и бзэм, и фӏэщхъуныгъэм къыщинэмыщӏахэми емыплъауэ, хуэныкъуэу факъырэу дунейм тету щыту щытмэ, ахэр дэ ди гъунэгъуу щыту щытмэ, ахэр дэхэм ди ӏыхьлы благъэхэм языхэзу щыту щытмэ, ди къалэныр ялъыдгъэӏэсын хуейщ, яхуэдгъэзэщӏэн хуейщ. Шэч хэмылъ. Аращи, чыристэн гъунэгъу диӏэмэ, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм щыщ гъунэгъу диӏэмэ, журт гъунэгъу диӏэмэ, Алыхьым жиӏэмэ, е факъырэу щытми, е гъунэгъуагъэм и хьэкъыу щыту щыту щытми, а къурмэнылым щыщ абыхэм ялъыдгъэӏэсын хуейщ, ӏэмал имыӏэу ар ялъыдгъэӏэсын хуейщ. Икӏи къэхъуащ апхуэдэу. Мис, мыпхуэдэу дызытепсэлъыхь ӏуэхугъуэм хуэдэу щӏалэщӏэр едэӏуащ ӏимамым. Гъунэгъум и хьэкъыр гъэзэщӏэн хуейщ. Къурмэнылым щыщ тхьэмыщкӏэм епт хъунущ, уи гъунэгъум епт хъунущ, чыристэнми журтми къыщинэмыщӏахэм щыжиӏэм щыгъуэ, къурмэнри къэсащ икӏи унагъуэми къурмэнри яукӏащ. Арати, и адэм кӏуэ жиӏа мы къурмэнылым щыщ мис мы ӏыхьэр езым я зыхэз я гъунэгъу муслъымэн гуэрым хуэхь жиӏэри щыщӏигъэкӏым щыгъуэ, щӏалэщӏэм мыхуэдэу здрикӏуэм. чыристэн цӏыхубзыр кърикӏуэу нанэм гу лъита. Арати, ари я гъунэгъут. Арати, къызэщӏэувыӏахэщ, сэлам зраха, уэхъус зраха. Мы щӏалэщӏэм имамым и уазэр ищӏэжти, нанэ жиӏа, мыр си адэм и къурмэныл ӏыхьэм щыщ къытхузигъэхьащ, жиӏэри нанэм ирита. Нанэри щӏэгъуащэу псэутэкъым. Арати, къехъуэхъуа и бзэкӏэ, и фӏэщхъуныгъэмкӏэрэ псомкӏи къехъуэхъури, сыбгъэунакъэ жиӏэурэ унэм кӏуэжа, пщэфӏа, лӏэщӏэмыгъу. ӏэджэ щӏауэ лы зэримылъэгъуар наӏуэт, жиӏа. Арати, пщафӏэри шха, шха иужькӏэрэ дыгъэ къухьэгъуэхэм и деж жиӏа икындымрэ ахъшэмымрэ и зэхуаку къигъазэри нанэр я куэбжэм, я бжэм бгъурыува. Къыщӏэкӏри нанэщ. Еблагъэ, нанэ. Хьэуэ, хьэуэ. Сэ муслъымэн сыхъун папщӏэкӏэрэ сыт сэ сщӏэн хуейр? Еплъыт а къурмэнылым абы дахагъэу, гуапагъэу, щабагъэу абы къыдэкӏуам фегупсыс, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэ. Къэхъуа сыт, нанэ? Муслъымэн сыхъуну сыхуейщ. Къэхъуа сыт, нанэ? Мыпхуэдизу фыкъызэгуэпэкӏащ. Сыпкӏэлъоплъри, фи дин зехьэкӏэ, фи муслъымэнагъ. Егъэлеяуэ си гуапэ хъуа, псоми хуэмыдэу мы фи къурмэнылым щыщ къызэрыхуэфхьар. Егъэлеяуэ си гуапэ хъуащи, сыхуейщ муслъымэн сыхъуну щыжиӏэм щыгъуэ, умыгузавэ. Уэ кӏуэж, сэ сыкъэкӏуэнщ, Алыхьым жиӏэми, уэ хъунумэ удгъэхъункъэ муслъымэн. Хьэуэ, си щӏалэ цӏыкӏу, хьэуэ, иджыпступцӏэ сыхъуну сыхуейщ. Куэбжэм ӏукӏакъым. Ашхьэду ан ла илахьэ иллаллах уэ ашхьэду анна Мухьэммэдэн абдуху уэ расулу жимыӏауэ. Аллаху Тэхьэлэ закъуэщ щыӏэщ икӏи хьэкъщ. Мухьэммэд бегъымбар саллаллаху алейхи уэсэлэмыр абы икӏи и лӏыкӏуэщ, икӏи и пщылӏщ, жиӏэу ӏиман къихьащ, жиӏэ. И гум уэ и нэкӏум зы нур къилъэдащ, жиӏэ, абы и нэкӏум къыжьэхихыу, къыжьэхихыу зы нур и нэкӏум къихьащ, жиӏэ. Арати, унэм мэкӏуэжри нанэм и псэр хокӏ. Гъэщӏэгъуэнӏэ. Нэмэз уэкъты умыщӏу, зы гуэныхь уимыӏэу Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм уихьэжын гъэщӏэгъуэнӏэ. Ар щӏыжысӏэр аращи, къурмэнылымкӏэрэ хэт уи гуэпэкӏэр пщӏэр, тщӏэр. Ар абы и гум и псэм зэрыдэ. Абы зы дахагъэ зы фӏыгъэ зэрыпхилъхьэм тщӏэр. Аращ Алыхьым жиӏэмэ, зэрыжытӏащи, муслъымэну щымыт тхьэмыщкӏэхэр фиӏэмэ, диӏэмэ, муслъымэну щымыт гъунэгъухэри диӏэу щыту щытмэ, муслъымэным ещхьыркъэпсу абыхэмикӏ гулъытэ хуэтщӏын хуейщи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, зыщыдывмыгъэгъупщэ, зыщыдывмыгъэгъупщэ, Алыхьым жиӏэмэ. Къурмэныр егъэлеяуэ ӏибадэт лъапӏэ, егъэлеяуэ ӏибадэт лъапӏэ. Жиӏэр аращ бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Зы муслъымэни щыӏэркъым, жи, къурмэн махуэм къурмэн ищӏэу лъыпэ къригъэжын нэхърэ нэхъ псапэ илэжьынкъым зы муслъымэным. Абы нэхърэ нэхъ лэжьыгъэ дахэ а махуэм пхуэлэжьынкъым, жиӏащи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэ. Зыхузэфӏэкӏынухэр дывгъэукӏ къурмэнрикӏ зэрыхуэфэщэным хуэдэу дывгъэугуэш, жиӏэ. Зы унагъуэм зы къурмэн ирикъунущ, зы унафэ здыщыӏэм деж. Арщхьэкӏэрэ зы унагъуэм я мылъкур зыхэхамэ, е щхьэгъусэми щхьэхуэу хэхъуэ иӏэмэ, сэ сукӏарэт жиӏэмэ, щхьэгъусэми, цӏыхухъуми, цӏыхубзми, лъэныкъуитӏми, адэми, анэми, е яхузэфӏэкӏыу щытмэ, бынхэм сэ сщӏэмыхъуэрэ мылъку лей яӏэмэ, хэхъуэ яӏэмэ, щхьэхуэ-щхьэхуэу нысащӏэрами, малъхъэрами, къуэрами, бынрами, адэрами, анэрами, ӏэмал яӏэу щыту щытмэ, къызыхахын мылъку лей яӏэмэ, и псапэм ипкъ иткӏэрэ яукӏыу е щыуэ иращӏыкӏыу, псори сэдэкъэу, псори быугуэши хъуну. Ухуэныкъуэм псори унагъуэм къибнэ хъуну, хьэуэ жыпӏэрэ, щы ипщӏыкӏыу зэрыугуэшыпхъэм хуэдэу Алыхьым жиӏэмэ, ар бгуэш хъунущ. ӏуэхугъуэми дыхуэвгъэсакъ Тхьэм жиӏэмэ. Итӏанэ, иджыри зы ӏуэхугъуэ щыӏэщ. Къурмэным и деж Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи вэсэлэм дэуэн ифӏэфӏу щытар. Адрейхэм и деж суннэ пэжӏэу дэуэну зыгуэрэ къыщыпщэхум и деж. Ар былымми, шыми, махъшэми, лъэщӏэмыгъуэрэ гъавэми, гуэдзми, сытми къыщыпщэхум и деж щыгъынми, фэилъхьэми удэуэныр суннэм щыщ. Арщхьэкӏэрэ Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи вэсэлэмыр къурмэным и деж дэуэн ифӏэфӏу щытар. Аращи, къурмэн къыщытщэхунум и деж къурмэныпхъэр зыщэну ди къуэш ди шыпхъухэми и уасэкӏэ евмыгъэлей, имыуасэ жывмыӏэ, Тхьэм жиӏэмэ, къэзыщэхунухэми Тхьэм жиӏэмэ, ӏеищэ-ӏейуэ фымыныкъуакъуэрэ а къурмэным и лъапӏэныгъэм техуауэ, Тхьэм жиӏэмэ, ди къурмэнхэр зэрыхуэфэщэным хуэдэу къэдвгъэщэхуи, зэрыхуэфэщэным хуэдэу. Удынхэр тедмылъхьэу, дыхуэсакъыу, а муслъымэным къурмэн зэрищӏын хабзэр нтӏэ зэрытщӏым хуэдэу Тхьэм жиӏэмэ, а ӏуэхугъуэм дыхуэвгъэсакъым. Мыри сыхуей къыхэзгъэщыну, къурмэным андез ирагъащтэу дрихьэлӏэу щыта япэм щыгъуэ, кӏуэ иджыпсту щыӏым, ауэ апхуэдэ хабзэ щыӏэкъым. Къурмэныр жэнэтым кӏуэнущ. Жэнэтым андезыншэу дауэ узэрихьэнур зиунагъуэрэ жаӏэу андез ирагъащтэу дрихьэлӏэу щыта япэ зэманхэм щыгъуэ. Арщхьэкӏэрэ ар хабзэм щыщыркъым. Кӏуэ, пщӏэ хуащӏу, пщӏэ лей хуащӏу Алыхьым ещӏэри апхуэдэ гухэлъ яӏэу ара? Ар муслъымэным и псэм и къабзагъэм къыбгъэдэкӏыуращ. Арщхьэкӏэрэ муслъымэнагъкӏэрэ апхуэдэу зы къалэн гъэзэщӏэн хуейуэ щытыркъыми, Тхьэм жиӏэмэ, ари фщӏэну сыхуейщ. Итӏанэ удын теплъхьэ хъуну, удын теплъхьэ хъуну ӏэщыр бэн. Къурмэн щыбукӏынум и деж дыхуэсакъыурэ, дедэхащӏэурэ, псы хуэдмыгъэныкъуэурэ, и ныбэм хуэдмыгъэныкъуэурэ тӏыгъын хуей. Къурмэн щытщӏынум и деж псы едгъафэурэ, мыхэр мыхьэнэ зиӏэ ӏуэхугъуэхэрщ, Тхьэм жиӏэмэ, къурмэн тщӏыну ӏэщыр дымыукӏ ипэ ирикъуу псы едвгъэгъафэ, Алыхьым жиӏэмэ. Итӏанэ сэр жану, сэр жану, зэрыхъукӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ, гугъу едмыгъэхьу, итӏанэ къурмэн зыукӏыну фӏэзгъэжыну ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, пщэр щыфӏэбзым и деж, абы пщэ къупщхьэм фыщынэсам и деж, сэм и пэмкӏэрэ фримыджэгу, абы и къупщхьэ зэпылъыпӏэ зэхуакухэм. Егъэлеяуэ былымыр егъэгуӏэ, Алыхьым жимыӏэкӏэрэ, хьэрэмагъ къыхилъхьэнкӏэри шынагъуэ щыӏэщ а лым, а ӏэщым. Аращи, къупщхьэм фынэсарэ лъынтхуэхэр зэпывупщӏа иужькӏэрэ сэ жанымкӏэрэ дэнэ кӏуэн, абы и псэр зэ мыхъуми зэ хэкӏыну, Тхьэм жиӏэмэ, дыхуэвгъэсакъ. И псэ хэмыкӏ щӏыкӏэ и фэр тезыхыну щӏэзыдзэхэм дрохьэлӏэр, мыхэр егъэлеяуэ гуэныхьщ мыхэр дызыхуэсакъын хуей ӏуэхугъуэхэрщи, ӏуэхугъуэхэм дыхуэвгъэсакъ, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, къурмэн щыдукӏынум и деж зыр уэкил тщӏыуэ абы едгъэукӏ хъуну, фӏэгъэжыкӏэ зыщӏэхэм щхьэж езым и къурмэни фӏигъэж хъунущ. Зымыщӏэхэм фӏэзгъэжынум уэкил ирату, фӏэзгъэжынуми я уэкилыр къищту, Алыхьым жиӏэмэ, къурмэн иукӏ хъунущи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Алыхьым ещӏэри, кӏуэ мыхэр сыхьэт бжыгъэкӏэ узытепсэлъыхьын хуей ӏуэхугъуэхэу щытщ, ауэ дэри микрофонымрэ экранымрэ къытӏэрыхьа жытӏэу едгъэлеинукъым. Армырами догъэлей а ди хьэкъри хьэлэл къытхуэфщӏын, къытхуэвгъэгъун. Мазэм зэ дызыӏущӏуращи, къапщтэу щытмэ, мэрем пшыхь къэси узыӏущӏэ хъуну, ауэ яху мыпхуэдэ ӏэмал згъуэтащ жыпӏэу цӏыхумикӏ и псэми утегъуалъхьэ хъуну. Аращи, ӏэфӏу, мащӏэу, ӏэфӏу жыхуиӏащи, мы щымащӏэм и дежи зэрыхъукӏэ едгъэлеинкъым, ауэ мазэм зэ дыщрихьэлӏэкӏэ Тхьэм жиӏэмэ, мыхуэдэу тӏэкӏуи дыздэуэршэрми ягъэ кӏынкъым. Зыгуэрэкӏэ гукъеуэ къыфэттамэ, зыгуэрэкӏэ тхуэмыфэщэн зыгуэрэ е мыщӏагъкӏэ зыгуэрэ къытӏэщӏэкӏауэ щыту щытми, къысхуэвгъэгъуну сынолъэӏур. Нтӏэ, Аллаху Тэхьэлам и хьэжым ежьахэр, ежьэнухэр, я хьэж ӏуэхур зэрылэжьыпхъэм хуэдэу и пӏэ иувауэ, хъеркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ здэкӏа пщӏантӏэмрэ зыщӏэкӏа унагъуэмрэ къагъэзэжыну Аллаху Тэхьэлам солъэӏур. Аллаху Тэхьэлам солъэӏур, мис, махуибгъу къэнаура, нтӏэ. Къурмэн гьид махуэ лъапӏэми Аллаху Тэхьэлам солъэӏу Къурмэн гьидым дынэсыну. Ибрэхьим алейхи сэламым и къурмэным хуэдэу, Адэм алейхи сэламым и къурмэным хуэдэу, Мухьэммэд бегъымбар саллаллаху алейхи уэсэлэм и къурмэн лъапӏэм хуэдэу, сахьабихэм, хъалифатхэм, ӏэулияхэм, Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ къилъэгъуа цӏыхухэм я къурмэн лъапӏэм хуэдэу ди къурмэнхэр Тхьэ лъапӏэм дынигъэсу къабылу тӏихыну схуолъэӏу. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, дэтхэнэ зымикӏ сынывохъуэхъур фи щхьэкӏэ, фи ӏыхьлыкӏэ, фи благъэкӏэ, фи унагъуэкӏэ, фи бынхэм, фи бынхэм я быныжхэм, фи адэ-анэхэм, фи анэшхуэ, фи адэшхуэхэм, ди анэшхуэ, ди адэшхуэхэм, ари къызытехъукӏыжахэм, ди лъэпкъ къигъуэгурыкӏуахэм, ди гъунэгъухэм, дыздэлажьэхэм, ди ныбжьэгъухэм, ди щхьэгъусэхэм, я унагъуэхэм, ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм, я щхьэгъусэхэм, я щхьэгъусэхэм, я ӏыхьлы, я благъэхэм, гугъу къыддехьахэм, сэлам зэтхахэм, къэтцӏыхуахэм, дыкъэзыцӏыхуахэм, сэлам зыхуедгъэхьа, сэлам къытхуезыгъэхьыжахэм, зи нэгу диплъахэм, сэлам зэтхахэм, дызэпсэлъахэм, анэ пэлъыту, къуэш пэлъыту, адэ пэлъыту къэтлъытауэ, дигукӏэ, ди псэкӏэ фӏыуэ тлъэгъуахэу, дунейм ехыжахэм Аллаху Тэхьэлам ахърэт нэху. Дунейм къытенахэмикӏ иманыр диӏэу, ислъамыр диӏэу, ихьсаныр диӏэу, хъейрыр, берычэтыр, узыншагъэр, дахагъэр, гуапагъэр, гуфӏэгъуэр, мамырыгъэр диӏэу дунейм куэдрэ дитын Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏу. Си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр. Сэлам гуапэ фызохыж, жэщыфӏ Аллаху Тэхьэлам къывитыну солъэӏу. Ассаламу алейкум уа рахьматуллахи уа баракату. Узыншэу фыщытхэ.